The old, rugged cross. A bloody beam of wood. A social symbol of shame. This barbaric practice of crucifixion, humiliating, agonizing, a graphic display of punishment reserved for the worst of offenders. The cross was the epitome of scorn and rejection. In the sacred scriptures, the gospel writers give account of one crucifixion that changed everything. Beaten, bruised, the nails in his hands, the spear in his side, his last breath. Darkness. Yet somehow on that day, in a glorious twist of irony, this brutal practice of crucifixion became the source of eternal hope. Through his sacrifice, Jesus didn't just change historic perception of the cross. He turned it on its head. From scandal to grace, from condemned to forgiven, from prisoner to pardoned, from death to life. What once was seen as the ultimate form of humiliation has become the ultimate display of amazing love. Today, we remember what Jesus accomplished through the cross. We take hope in his resurrection. We celebrate his victory over death and the grave forever. Because he lives, we live. Palabra. Ku lo bo papia ku no ta bolbe bashí, hasi tur e diferensha den su bida, Dios. I nos lo papia awemente na tristesa, na doló, na malestar, o Dios. I nos ta konfia ku e poder ku a kompañá bo palabra awemente lo kompañá nos segun atraves di e poder di bo Spiritu Santu nos ministrá awemente, o Dios. Tin un kas ku miti enfermedat ku awe, Señor. Nan ke mira e spiritu di salud, o Dios, awe mainta. Nos ta kende bo presensia un biaha mas, Señor. Tin un kas ke miti un malesa inkurabel, o Dios. Un malesa króniko difísil, ku humanamente hende baha kabes, spesialista bisa no por hasi nada mas. Pero awe mainta, o médiko spesialista divino, bin aden, Señor. Tin un persona awe mainta, Señor, su kurason ta kibrá. Un relashon ku a kaba. I e ta sinti ku su bida mes a kaba, Señor, su goso, su alegria, su rason di bida a kaba. Pero awe-meinta, Señor, ora Bo bin aden, Bo ta duna bida nobo, Señor. O revelá Bo mes awe-meinta un biaha mas. Danki pa manera poderoso ku Bo bin ta revelá Bo mes den e ora di poder, Señor. Danki pa manera maravioso ku Bo bin ta revelá Bo mes, o Señor. O awe-meinta, Señor, tin un persona ku manera e muher. Ku a yega na e pos ei, e ta sinti set, o Dios. El a buska su goso, su plaser, su sentido den tur kos den e bida aki. E tin e outo, e tin e kas, e tin e trabou, e tin tur kos, Señor. Pero manera Zakeo, e kier a mira ken Bo ta. E ke mira Bo revelashon den su bida, pa revel'é kosnan ku su wowo no a mira, su orea no a tende, ni su kurason a anhelá. O Dios, revela bo mes awe mainta, o Dios. Awe mainta, Señor, confianza y fe ta. Caminda ba yega, Señor, tabatin un matrimonio caminda biña caba. Pero ora ba yega, Señor, ba cambia awa den biña. Mi ta invita bo tambe awe mainta, ruman, trece bo matrimonio, trece bo relacion di pareha, bo relacion di mayor y yu, trece den ora di poder awe mainta. Trese pasobra kos ta bai kambia awe, kos ta sosode awe mainta. Bo no ta bini den e presensia di Dios bai mesun kos. Mi ke pa bo tin fe awe mainta ku djis aki ratu, segun bo ta hasi bo orashon, i un bia mas nos depositá bo petishon di orashon, bo suplika na Señor. Nos mira kosnan grandi pasa, o Señor, awe mainta. O Spiritu Santu di Dios, awe mainta. Abo kisas den un lucha kontra kualke rasgo di karakter. Bon ke ta asina aki mas. Tin hende ku mente bisa, Señor, kambia mi, transforma mi. Tin hende tin un komportashon, un bisio, adikshon ku bo no ke mas. Pero den e nòmber di Hesus, awe mente, awe mente aki, awe di poder, den ora di poder, nos ta konfia Dios kosnan sumamente maravioso. O Dios, bo presensia, Señor, e ta akinan. O, e ta tur kos awe mente. Ruman, bo ta kla awe mente, bo milager. Bo ta kla pa bo salbashon awe mente. Tin un hende ku bisa, M'a faya barbaramente. O, m'a kai. Mi ta den un chike di porko awe mente. Mi ta yu pródigo. Pero mi ke pa bo sa ku Hesus su bista ainda ta riba bo. E ke bisa bo bin kas bèk. So mi ta kla pa pone renchi na bo dede, bisti bo mantel di hustisia. O, mi ta kla pa renobá bo na bo kurason nobo, lantá bo. O, chuene tumbá bo awe meinta, sirkunstanshan di bida, sla di bida a dal bo duru, pero mi ke pa bo sa riba e meinta di poder aki, riba e meinta di maravia aki, kosnan ta sosodé den bo bida. O, ruman, o, plame bos tur kaminda awe meinta, plame bos tur kaminda, pasobra kos ta sosodé. Kos tan bon tin na kaminda pa bo ainda. Spiritu Santu di Dios ta kinan. O Señor, o bo presensia ta den lugar aki. Nos ta sinti kla kla e unshon di bo presensia, Señor. O awe ainda tin un persona ku no ta mir'é mas. Pero mi ke bo bin pasobra Señor ke mustra bo tin lus na final dje tùnel aki. O tin un persona awe ainda ba lanta tambe. Bo sa, ba lanta awe ainda puntrando kiko mas. Oh, tio hende ku ser bisa mi ke diferensha den bo bida. E ta tur kos, awe meinta tin un yu. Tin un hoben. Tin un hoben awe ku pregunta sin kontesta pa dikon tantu sufrimentu i doló. Awe tin hende den un krisis emoshonal. Tin hende den un krisis finansiero, ekonómiko, pero si konfia Dios awe meinta den ora di poder, bo ta mira man di Dios. Hende. Esaki ta nos lema, nos motto y loke nos a bin ta experiencia. O nos bina bo testimonio awe di kuantu orashonnan kontestá den siman. Hende bin ta pidi i Señor a bin ta respondé den formanan ku ta simplemente maraviyá nos tur. Bo presensia, Señor, hasi diferensha riba mi ainda ki, o Dios. Bo presensia, Señor, ta hasi tur e diferensha, Señor. Drecha situashonnan, o Dios, riba mi ainda. Ruman, abri bo radio, bo kas, riba mi ainda. Bo no ke perde djis aki ratu e desayuno apetitivo ku ruman Kenneth Gomez. I despues pa dies ora mi mende Señor a dami un mensahe pa e pueblo aki. E mensahe, e palabra di Dios tambe lo kambia bo sirkunstansia. E palabra di Dios lo ta poderoso. Manera un spada ta kòrta di dos banda. Awe mainta, no tene miedu den bo desierto. Siman pasá bo tende bo ta bendishoná, pero tin un hende den bo ta den un desierto awor aki. Kosnan ta seku rondó di bo. Bo ta pasando un tempu difísil den bo bida, un tempu di krísis den bo bida emoshonal, spiritual. Bo ta den un lugá awe mainta bo mes ta puntra, Señor, te ki dia? Bo a bin ta sklama pa kuantu tempu mas? Tur hende tumbá e bou, pero mi ke pa bo sa awe mainta, no tene miedu, pasobra this is your day. Awe Señor lo revelá su mes ta bo den su palabra. I el a papia na mi, mi bisa bo, ma alabá Dios pa su palabra. Awe bo no mag pèrdè nada, nada dje ora di poder. Kuminsá plama awe meinte notisia, invitá tur bo sernan stimá pa eksperenshá awe meinte poder di Dios. Dios bendishoná bo inmensamente awe meinte aki, Señor. Drecha situashonnan, o Señor. Bo presensia, Señor. Cambia atmósfera, Señor. Cambia atmósfera, awe mainta, Señor. Bo presensia, Señor, ta haci tur e diferencia. Oh, Señor, extende bo man awe mainta, reprende bientonan. Oh, tin un barco matrimonial contra, contra awe mainta, Señor. Bientonan ta batiendo fuerte, Señor. Oh, tin un persona bebe meinta, Señor, manera e homber ei ta golpeando su mes. Tin un mama ta roga pa su pareha bebe meinta. Tin un mama ta roga pa un yu, mi kin feta bo djis ki rato pa bebe meinta, bo no neglisha. Rumannan, nos ta mira e poder di Dios move den e meintanan bendiciona aki. Nos ta mira Orashon ora depositá den kada orashon. Nos a resa ku fe. Ta tur dia, tur dia e yamado di orashonnan kontestá. Kon Dios a bin ta move. O Dios, awe meinta. Bo presensia, Señor, di bèrdat, di bèrdat ta tur kos, Señor. Hasi tur e diferensha, Señor. Hasi tur e diferensha, mi Dios. Hasi diferensha, Señor. Drecha situashon, Señor. Oh, danki pa bo presencia, mi mente, Señor. Bo presencia, Señor. E ta cambia tur atmósfera, Señor. Oh, yes, Lord. Oh, sí, Señor. Bo presencia, Señor. E ta trece libertad. E ta trece tur cos, Señor. Bo presencia. E ta trece libertad. Oh, Dios, bo ta bon riba mainta aki. Oh Spiritu Santo di Dios, sea bon bini meimei di nos, Señor. Bo ta mas ku bon bini, Señor. Spiritu Santo move meimei inta, Señor. Bin move, Señor. Bin move kurasonnan awe mei inta, Señor. Mi ke bai. Nos ta ke bai, Señor. I mi sa bo ta revelá bo mes. Jesus na bo tur e nombernan di orashon awe mainta. E laga e bos kore tur kaminda. E ora di poder, e ora di maravia, e ora di kosnan grandi a yega. Bo tin di kompartí awe mainta. Palabra di Dios ta bisa speshalmente pa tur e siguidónan di Señor, pa hasi hende siguidó. Nos página awe mainta ta Radio Delta 9.7 FM di YouTube. Facebook, Iglesia Ora di Poder ta on awe mainta. Laga bai live. Hasta atmosfera. Dios bendiciona bro mainta bendiciona ki sigur. I mainta aki sumamente bendiciona. Di djasabra 19 di februari aña 2021. Den e nòmber dje úniko Dios berdadero, nos Salbador ku a krea shelu, tera, laman, fonteinnan di awa. Den e nòmber di esun ku a papia loke tin bini eksistensia, e úniko Dios berdadero. Den e nòmber di Hesukristu, nos Señor, e Salbador ku a nanse i muri na e krus pa salba nos di piká i kondenashon i morto eterno. Esun ku den kua Dios a revelá su mes i a biba meimei di nos i hasi diferensha, kurando enfermonan, dunando speransa na hende. Proclamando aña di libertad, proclamando libertad na catibo, na e final di cuenta muri na e cruz pa salba nos awe meinta. Den su nomber mi ta saluda bo awe meinta. Dios bendiciona bo awe meinta y bendiciona aki. E unico Dios berdadero nos Salvador. Na dje sea gloria, dominio y majestad. Oh Señor awe meinta. Den nomber di Spiritu Santo e Consolador awe meinta, mi oracion ke consola bo awe meinta. Sea bo bon bini den e ora di poder we mainta aki. Bo ta skuchando we mainta bo emisora e diferensha riba bo dial, bo emisora edukativo, positivo, Delta FM. Transmite frekuensia modulá en 92.7 megahertz. I awe bo ta sigui na página Iglesia Ora di Poder. Ke invita bo bin aden kompartí we mainta. Página di YouTube Ora di Poder i página di YouTube tambe. Radio Delta 927 FM. Feliz meinta. Feliz meinta. Dios bendiciona bo meinta bendiciona aki. Ku 5 pa 9 we meinta bo den sintonia di 92.7 FM. Tambe oracion ku awe meinta Dios ku a priminti di recompensa esnan ku buske. Rekompensá bo e meinta. E di, Boso lo buska mi, boso lo haña mi, ora bo buska mi di henter bo kurason. Ta p'esei Jesus ta bini manda di orashon pa bo buska Señor awe meinta. Pa ora nos bai den momento di orashon, bo nòmber tambe ta den dje awe meinta. Pa bo sirkunstansha wòrdu presentá den trono di grasia. Felis meinta riba e meinta aki. Pa abo e kumpleaño awe masha masha pabien Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia. Ku Dios hasi tur área bo bida prosperá. Ku bo por kana den bo yamada awe meinta. Pa bo kalanta awe meinta triste deskonsolá mi orashon ta ku e Dios di tur konsuelo konsolá bo. Ku den e ora di poder awe meinta e Dios di tur konsuelo. Esun ku a primintí di kolektá bo lágrimanan kolektá bo lágrimanan i duna bo speransa awe meinta den e nòmber di Hesus. Pablo kalanta e mainta ku no ta mira salida. Mi orashon ta ku e Dios ku a primintí di ku l'e pasa bo dor dje awanan, l'e ta ku bo, l'e no bandoná bo nunka, ku e Dios awe mainta bendishoná bo abundantemente manera e so por den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus awe mainta ku Dios bendishoná bo, ku Señor su grasia riba bo tambe. Pa bo kalanta wei mei ta kisas den un tormenta emoshonal. Abo kalanta wei mei den un tormenta finansiero. Den un krisis ku bo no ta mira salida i anshedat, tristesa, depreshon a kuminsá tuma poseshon di bo. Abo mi ke invitá bo wei mei ta pa bo eksperenshá e poder di e presensha di Dios. Ku ora bo bin na Hesus tira bo karganan riba dje. Ku di bèrdat e ta tuma nan. E invitashon ta obviamente tira tur bo preokupashonnan riba dje, i e lo revelá su mes na bo. Dios bendishoná bo, mi amiguita. Bo ta na e sintonia korekto, bo ta na e stashon korekto. I si abo konosé obviamente un persona den un sirkunstansha asina aki, Bo tin di yam'é awe meinta, p'e no pèrdè su fe, p'e no tin miedu. Tur hende ku miedu, temor, e mensahe dje awe meinta lo na bo libertat, liber di miedu, liber di temor. E ta bai ta sumamente bendishoná. Bo no ke pèrdè nada, nada. Sòru bo ta klabá kada konstante, alabansa, adorashon, e palabra, e momento. Pa bo ke lanta awe meinta kisas deskurashá, desanimá. Mi ke animá bo awe meinta. E presencia Señor ta kinan, su presencia ta haci tur e diferencia. Pa bo ke lanta e mente luchando cu tristesa, dolor cu malesa, ta en oracion cu e man di sanidad ta riba bo, specialmente segun bo ta bay pone haci oracion djis cu Dios por sana bo y bendiciona bo e mente aki. Cu e presencia di Dios cambia tur bo circu, abo den un tormenta cu e Dios cu ta extende su man y bientunan ta obedece su bos. E Dios ku ora ekstendé su man, demonionan tin bati retirada. Ku ora e papia, ningun flecha formá kontra bo prosperá. Ku a intervení den bo bida i bo sirkunstanshanan awe mainta. Mi ke pa bo tin fe awe i pa bo tende, pasobra fe ta bini dor di tende palabra di Dios i Señor ke papia na bo awe mainta. E ta trese libertat. Dios bendishoná bo sigur awe mainta. Bo sirbidor Aisha Licenia Djis. Ruman Gomez lo ta na control di e programa aki den e desayuno spiritual awe mainta, aperitivo, abri bo apetit pa akirate e palabra, cuminda fuerte dje palabra di Dios cu awe ta beta poderoso, cu ta haci diferencia sigur. No tene miedu den bo desierto. Tu hende ku miedu, ku temor, futuro tin bo insigur awe. Awe den e prueba, den sirkunstansia, Dios ta por revelá ki gran Dios bo ta sirbi awe mainta. E ta tur kos awe mainta. Pa abo enfermo awe mainta, ke ta bo sanador? Pa abo sikológikamente tormentá awe mainta, ke ta bo sikólogo? O pa abo awe mainta ku situashonnan finansiero difísil, ke bisa bo, e ta esun ku a bisa disipelnan habri boka dje piská, el a proveé pa nan. T'esun ka bisa bo den su palabra, Si mi por kuida dje paran di shelu, bisti nan e lele di veil, ake akaso mi no por kuida di bo awe mainta? Mi ke invita bo awe mainta enkomenda bo sirkunstansha den man di Dios. Nos te pone awe mainta e liña di orashon segun nos ta bai den e Alabansa, adorashon ku Ruman Gomez preparando tur kos pa djis aki ratu e kuminda spiritual awe meinta. Nos ta pone number di orashon pa bo segun ruman ta bai yegando awe meinta, pasobra pa dies or en punto of sinku pa dies en punto nos lo tin e momento di orashon. I rumannan e kos aki el a sorprende nos tur e manera ku Dios ta bin interveni. Sigurá ku bo sirkunstansha, bo situashon, bo pregunta ta depositá den e kaha di orashon. E ruman lo tende bo i nos lo resa. I nos ta bai keda pendiente. So próksimamente nos ta bai reuní i lo bo skucha testimonio di tur esnan ku a bin ta pidi. Lo bo topa nan mira ki kos tan grandi Dios ta hasi i ku Dios ta real. Paba awe mei rogando p'e yu malu ei, ku e man di sanashon por bo yu awe mei ta. Pa abo awe mei ta rosando p'e yu ku a rebeldiá ei. Bo ta sirbiendo awe mei te Dios ku a bisa, Mi por kambia tu sirkunstansia. Pa awe awe mei ta ku a lanta, bo sa bo tin tur kos pero bo ke algu mas tin un bashí. Awe Señor ke yen'é pa bo. Tin un yamada riba bo bida. Pa bo be meinta komo kristian pero bo ta kai sin animo, sin smak. Bo tin tempu sin bai bo iglesia. Mi ke invitao pa bo be meinta bo ta parti dje eksperiensha aki virtual. Pa nos rumannan ku kustumá reuni ku nos na APFO pa dies ora di meinta nos tin servisio ku tur rumannan ku a kustumá reuni ku nos. Pero tur nos amigu bishitantenan sigui nos awe meinta e programa aki lo ta live te ku djesunor. Un bia mas e tema lo ta bibo awe meinta pa dies or. No tene miedu. Ta mi orashon ku awe meinta enemigu kita su man shushi for di tur loke por ta atakando bo. Ta mi orashon ku awe bo eksperenshia e poder di Dios. Ku Dios bendishona bo. Ku Dios warda bo. Mi ke invita bo den e momentonan aki, tur ku ta skucha, pa bo komparti e palabra. Invita mas hende skucha, manda nan pagina di Facebook Iglesia Ora di Poder. Te ora pa bo tambe eksperenshá ora Jesus bin aden. Oh, tin hende awe meinta. Manera e mama e kana distanshanan largu yuba su yu na Hesus, pero final di kuenta el a kana ku fe, e atmosfera a kambia. Tabatin un kas miti lamento, tristesa, morto a kai. Pero ora Hesus a yega bida nobo a bin aden. Tabatin malesa pero salud a bin aden. Biña a kaba pero despues biña a bin aden. Ora Hesus yega i ta mi orashon ku awe meinta, sirkunstansha no mesun kos mas. Ku Dios bendiciona bo awe meinta. Nos cuminsa na bo e prome numero pa yama awe meinta pa ora e nomber na wor presenta, ora e lista wor presenta, bo nomber tambe ta den tres bia ocho, sero un, binti i djis mas numero di oracion pa bo. Ruman Gomez, Dios bendiciona bo awe meinta. Segun bo ta alimenta e pueblo awe meinta, prepara e curason pa e palabra di Dios awe meinta. Djis aki rato nos tey den presentacion dje palabra awe meinta. No tene miedo. No tene miedu den bo desierto. Bo ta enfrentando sirkunstansia na bo miedu, temor, disgusto, depreshon, tristesa, enfin, òf sinti di bo ta frakasá. No, awe mainta bo ta mas ku vensedor. Dios bendishoná bo awe mainta. Kuminsá yama e numbernan kabe tres bia ocho, pasobra ora nos bai na e promé seshon di orashon, nos ke ta sigur ku bo nòmber ta den. Nos a mira tantu kos ta pasa, i awe ta bo dia. Hasi diferensha, Señor. Tres bia ocho ser un bini pa ora ki djis mas number. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, Nos ke mira bo. Yahweh mainta bo tin e number tambe. 8 6 9 21 50 Mi ke motivá bo, enkurashá bo awe mainta. Sa ke ta bo dia. Nos tin mira man di Dios move asina poderoso. This is your day. E number 8 6 9 21 50 Awe mainta aki tambe. Yama keda yama pa ora di e sor e nombernan wòrdu presentá. Señor di mi a inkliná mi orea na boso. Bo nòmber i bo sirkunstansha ta mete den i kere mi, Hesus lo no pasa bo kaso forbei. Awe smak i sa ku Dios ta bon. E numbernan pa awe mente, pues un bia mas, tres bia ocho sero un binti djis por ser bo pantaya tambe, tres bia ocho sero un binti i despues ki rato bo por pone bo komentario riba pagina di Facebook den bo petishon abo ke ke pone riba Facebook pone i nos lo present'é, nos lo skibié i present'é na e trono di grasia awe mente. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero un 20. Ruman Gomez, ku e palabra awe mei ta bendishoná Dios su pueblo. Segun mas e ta kompartí speransa awe mei ta kompartí e speransa. I pa dies ora awe mei ta bo tin di, pa dies ora en punto e palabra lo presentá, bo tin di share. Ku Dios bendiciona bo mente. Ora tin mas number nos ta duna bo mas number. Pa ora aki ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti kuminsá yama pa dies or bo number ta den. No keda afó. Hesus ta pasando. Pasobra ora e muher a tende ku Bartimeo a tende ku Hesus ta pasa el a dal un gritu, Señor, kòrda riba mi. Awe men su presensia ta akinan e ta kla pa intervení. No laga e momento pasa bo forbei. This is your time. Tin bia ta un bia Hesus ta pasa. Bartimeo a grita pasobra e no tabata sa ku mañan Hesus ta bolbe pasa. E mainta yama pues ocho seis nuebe 21 50 i pa wor aki tambe tres bia ocho sero un 20. God bless you. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta contempla. Oh sí Señor, Santu bo ta o Dios. Santu, santu bo ta o Dios. I awe meinta nos ta halsa nos wowonan na bo Señor, sabiendo ku ta di bo nos yudansa ta bini Señor. Nos ta glorifiká bo santu nòmber Señor. Nos ta alabá di bo santu nòmber o Dios, paso abo ta digno di ser alabá. Abo ta digno di ser glorifiká o Dios. I no tin ningun, ningun pa igualá bo, Señor. Abo e Dios Todopoderoso, abo e Dios grandi, abo e Dios maravioso, abo, o Dios, nos ta encomendá bo den nos bida. Nos ta habri nos kurason riba e meinta aki i nos ta pidi bo, Señor, pa bo drenta, o Dios. Drenta i tuma kontrol di nos bida, Señor. Guia nos pasonan, Señor, riba e kaminda di hustisia, o Dios. Ku asina, Tata, nos por kana den bo kaminda di hustisia i hasi hustisia, Señor. O Jehova Dios den shelu, danki nos ke ama bo debe meinta aki di a lanta nos i bendishoná nos ku un dia nobo, Señor. Un dia kargá ku bendishon, un dia kargá ku goso i pas di shelu, Señor. O Tata Santu Jehova Dios, abo konosé bo pueblo ku ta buska bo kara, Señor. E pueblo, Señor, ku ta sklama na bo santu nòmber, ku ta rekonosé ku ta abo ta e Dios di diosnan. Abo ta e Dios ku a traha shelunan i tera i fuentenan di awa. Abo e Dios ku ta alimentá nos, ku ta supli den nos nesesidatnan, Señor. Abo e Dios ku ta kura, sana, Señor. Abo nos ta alabá su santu nòmber di bemeinta aki, Señor. Abo e Dios santu, o Dios, e Dios di shelunan, Señor. Abo nos ta bendishoná su santu nòmber. Ki gran Dios bo ta, Señor! Ki maravioso Dios bo ta, Señor! Abo e úniko Dios bibu, Señor, e Dios ku ta papia papia na nos, e Dios ku ta guia nos pasonan, Señor, e Dios, Señor, ku ta sostené nos ku su man drechi di hustisia, o Dios. Abo nos ta glorifiká su santu nòmber riba e meinta aki, o Tata. Danki nos yama bo pa bida Señor. Danki Señor pa tur kos ku bo bin ta hasi pa nos, ta hasiendo i lo bai sigui hasi pa nos, o Dios. O maravioso Dios, ki gran Dios maravioso bo ta. Señor, i no tin ningun pa igualá bo den nos bida. O, kerido oyentenan, un felis meinta, un felis dia bendishoná pa kada oyente ku ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Un meinta bendishoná, kargá ku bendishon manera mi a bisa, pa tur ku ta konfia i kere, ku ta rekonosé ku Señor Ta e Señor di señornan lo ta bendishoná riba e meinta aki. Un danki pa e spasio ku nos taña pa drenta den nos oyentenan su kas riba e meinta aki. Un meinta ku Señor lo bendishoná bo ora bo habri bo kas, habri bo radio, ku asina nos por drenta trese palabra den kasnan di famia. Un meinta sumamente bendishoná ku nos oyentenan su sirbidor ta akinan, Kenneth Gomez, ku asina nos por uni huntu den orashon i depositá nos petishonnan na e santu trono di grasia di nos bon Dios. Kerido rumannan. Sí, ku un kurason yen di gratitut nos ta bin den presensia di Señor awe meinta pa nos yam'El e danki. Danki pa bida, danki pa bo grasia, o Dios. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki pa bo promesanan, Señor, ku bo a hasi pa nos, manera bo a bisa ku hopi ta esunnan ku ta den aflikshon. Di e hustunan, ma Señor ta libr'é for di nan tur. E ta kuida tur su wesunan, ningun di nan wesunan lo no wòrdu kibrá. Ki promesa asina nos esaki! I Dios ta un Dios fiel ku ta kumpli ku su promesanan, kerido oyentenan. E ta bisa ku su wowonan ta riba e hustunan i su oreanan ta atento pa skucha nan sklamashon, i e lo kontestá kada petishon ku yega serka dje. Basta nos ta rekonosé ku e ta e Señor di señornan, ku e lo kuida pa nos, manera el a bisa nos pa no tene miedu, kerido oyentenan, no tene miedu paso e ta mi ta ku boso. Ami ta boso Dios, no tene miedu pasobra mi ta ku boso, no desmayá pasobra mi ta boso Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, i lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Oyente, ta promesanan ku Señor a hasi, anto Señor ta kumpli ku e promesanan aki den nos bida. Ta p'esei nos tin ku keda gradisié kada momento yam'El danki. Danki i danki ku asina nos por mira e man di Dios move den nos bidanan, den nos kasnan di famia, na nos boka di trabou, den nos matrimonio, riba nos yunan. Danki Señor, nos ta yama bo Señor, abo e Dios grandi i maravioso ku ta sostené nos, Señor. I tambe pa bisa Señor, e afligínan i esnan den nesesidat ta buska awa, ma no tin, i nan lenga ta seku di set, ami, Señor, lo kontestá nan mi mes. Oyente, ki privilegio bo tin ora Señor ta kontestá bo den bo aflikshon, den bo nesesidat, ora bo momentonan bo ta den tribulashon, ku bo ta sinti bo bandoná, pero ku bo no ta bandoná pasobra Señor ta ku bo, Señor ta bo yudansa. Señor ta esun ku ta guia bo den bo aflikshon. Lo bo mira su mannan move den bo tribulashonnan, kerido oyente. Pues, no tene miedu, no desmayá, pasobra nos ta sirbi un Dios grandi, un Dios maravioso, un Dios ku nunka lo laga nos na kaya, nunka E lo bandoná nos manera E ta primintí. Esunnan ku bandon'é ta pasobra ta nan a bandon'é. Señor mes no ta bandoná nos, pasobra E ta kumpli ku su promesa. E ta bisa ku e ta ku nos te na fin, e lo ta ku nos te na fin, kerido oyentenan. Pues e Dios aki nos ta sirbi, e Dios ku ora nos yama riba dje e ta atento. Anto e tin delisia ora nos ta yama riba dje, oyentenan. E tin e ta e tin delisia pa skucha nos. Sklama den dje, bin ku nos petishonnan den orashon, manera e ta bisa pa no preokupá pa nada, pero bosnan bin ku bosan petishonnan den orashon serka mi ku gradisimentu. Anto esei nos ta hasi awe, nos ta gradisí Señor i Amelia danki pa bida, danki pa tur tur kos ku el a hasi pa nos durante e siman. Ku ta tras di lomba aki. Kon el a kuida pa nos, kon el a spar nos. Ora bo tende kuantu kosnan ta pasa rondó di nos, kerido oyentenan, bo tin ku gradisí Señor paso el a spar bo, el a kuida pa bo. Por ta bo ta pasando den momentunan di aflikshon, pero Señor su man ta riba bo. Señor su man ta riba bo, oyente. Ku no a sosodé pió ku bo. Pues, glorifik'é, halsa su santu nòmber. Ora bo tende ku bala ta kai aki, bala ta kai aya, otronan ta fayesé pa motibu, pa hopi motibunan, pero abo ta ketu bai entre e bibunan. Bo ta ketu bai entre e bibunan i manera Señor a bisa, esnan den nesesidat, e afligínan, nan ta buska awa pero no tin. Ami, Señor, mi mes lo kontestá nan. Pues Señor mes lo duna bo di bebe, Señor mes lo instruí bo kaminda bo ta haña yudansa, kaminda bo ta haña awa, kaminda bo bo por haña biña nobo den bo kas di famia, kerido oyente. Señor a alimentá tres pa 5000 hende. Na algun okashon, kuantu mas Señor lo no alimentá abo, e paranan ku ta bula den laria, kuantu mas ku Señor ta alimentá nan, e no ta alimentá abo, kerido oyente. Pues mi ke bisa bo e mainta pa tene kurashi, no desmayá, pasobra Señor ta ku bo, Señor su man ta riba bo, Señor su wowonan ta riba bo, Señor No ta kita su wowonan fo'i riba bo, paso bo ta un preti wowo di Señor. Pues ta motibu pa nos alabá i glorifiká su santu nòmber riba e meinta aki. O Jehová Dios den shelu, papia na bo pueblo e meinta, Señor. Papia na bo pueblo, Señor. Kurashá bo pueblo, Señor, pa nan sa ku bo t'ei pa nan, o Dios, ku niun momento bo no a bandoná nan. E Palabra di Dios ta bisa nos, Oyente, ora nos wak Job den kuantu kos Job a pasa. Den kuantu kos Job a pasa, pero Job a keda para firme na Señor nos Dios. I Job a bisa, un kos Job a bisa ku ami. Laga nos wak na Job sinku, Job sinku versíkulo ocho ku ta bisa pa. Ma pa loke ta ami, lo mi buska Dios, lo mi presentá mi kaso dilanti di Dios. Oyente, pues mi ke bisa bo mainta, nos tin dos liña pa ku bo por yama, tres bia ocho sero un binti, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Yama e liñanan aki, nos tin dos ruman dediká na Señor pa sinta, skucha bo i hasi orashon ku bo, pa presentá, yuda bo presentá bo kaso dilanti di Dios awe meinta. I nos Dios ta un Dios fiel ku ta kumpli, ku a bisa pa nos no preokupá pero bin ku nos petishonnan i supliká den orashon. Pasobra e ta skucha nos, i e lo kontestá nos tambe. E lo kambia bo awa den biña awe meinta, kerido oyente. Den siman ta tin un testimonio ku un ruman ku ta tin kanser. E mester a subi kama di operashon. Ora e dia a yega keda bai, dòkternan no tabata mira nada mas. Tur lokual dòkter a bis'é pa bin aki tres tres luna atrobe pa kòntròl, pa nos mira. Señor ta grandi, Señor ta maravioso, oyentenan. Ta asina tin hopi testimonionan mas ku nan por konta di e grandesa di Dios. Nan por konta kiko Señor hasi pa nan. Nan por bisa bo kon dòkternan a deklará un ke otro, pero Dios ta esun ku a papia. Dios ta esun ku a ku a kontestá nan orashon i a bendishoná nan oyentenan. Pues, no tene miedu, no deskurashá, keda. Keda focus riba Señor, keda yama riba dje, paso nos Dios ta grandi i maravioso, un Dios cu nunca ta bandona nos, un Dios cla, pero cla Kla pa restorá nos salú. Ke sigui yama oyentenan tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe meinta mi ke bisa bo yente, bo por mira kon e man di Dios lo move den bo bida. Momento ku bo no por mas, momento ku bo ta give up, momento ku bo ta puntra Señor na unda bo ta. Na unda bo ta, Señor? Pakiko bo a bandoná mi? Manera e yu Cristo Hesus ku a bisa Señor, Tata, paki bo a bandoná mi? Pero Señor ta mustra bo ku Señor no a bandoná bo un ora so. Señor ta ku bo. Tin numeroso pasashinan den Beibel ku ta deskribí e moveshonnan i guiansa di Dios. Su man den bida di di hendenan. I nos ta wak un di nan ta den Samuel un sinku, versíkulo diesun ku ta bisa p'esei, Nan a manda yama i a reuní tur e prensnan di e filisteonan i a bisa, Manda e arka di Dios di Israel bai. I lag'é bolbe na su mes lugá, pa e no mata nos i nos pueblo, pasobra den henter e stat tabatin un konfushon mortal, e man di Dios tabata masha pisá ayanan. Esei ta ora e malbadonan ta bai kontra di Dios, nan por kosechá e plaganan di Señor. Ora nos wak Krónikonan 30, 12 e ta bisa, I tambe e man di Dios tabata riba Juda, pa uni nan kurason, pa hasi loke rei i prensnan a ordená nan pa medio di e palabra di Señor. Ora nos wak Job 19, 21 e ta bisa, Tene duele di mi, tene duele di mi, O boso, mi amigunan, pasobra e man di Dios a dal mi. Pero aki man e man di Dios no a dal Job, solamente Señor a permití e adversario di Job pa trastorná su bida. Pero Señor a keda vigilá Job djaserka. Señor tabata huntu ku Job. Señor no a bandoná Job niun momento, pasobra el a bisa e adversario, e enemigu, Satanas, pa no mishi ku bida di Job. Eclesiastesnan dos 24 ta bisa nos, No tin nada mas mihó pa un hende ku ta kome i bebe i bisa su mes, Su trabou ta bon. Su trabou ta bon, ma ripará ku tambe ku esaki a bini for di e man di Dios. Kerido rumannan, pues e pasashinan aki no ta nifiká ku literalmente Dios tin man. Beibel ta deklará nos ku ora nos wak Juan kuater, 24 ta bisa ku Dios ta spiritu i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. I tambe no ta nifiká ku Dios no por manifestá den forma físiko, pasó Beibel ta mustra nos ku ku esaki a sosodé. Dios a guia nos manera un tata ku su mannan den amor, ku pasenshi. Ku pasenshi e ta guia su yunan i e ta disipliná nan. Asina Dios ta guia nos tambe, oyentenan. Pues tin momentonan ku bo ta pasando den aflikshon, no bisa ku Dios no stima bo. Paso por ta Dios ta bisa ta disipliná bo, kerido oyente. I hopi bia ku nos ta pasando den momentonan difísil i duru di konfeshon, sea nos ta inkonsiente òf nos ta ignorá ku Dios ta guiando nos. Oyentenan, pues nos mester keda mira na Señor. Nos mester keda mira na dje ku nos por rekonosé ora e ta papia ku nos. So ora bo ta pasa tempu ku Dios, bo ta skucha Dios papia ku bo. Bo ta skucha Dios instruí bo. Bo ta skucha Dios ta dirigí bo pasonan, mustra bo unda pa kana, unda pa sigui. Pero nos mester tin tempu pa Dios, oyentenan. Ora nos tin tempu pa Dios, nos lo mira su mannan. spiritual guiando nos, nos su mannan riba nos pa protehá nos, protehá nos kasnan di famia, protehá nos empleo. Mi tin un testimonio di un hende, un hende ku a bin ta pidi orashon, pasó kiko ta pasando ku e managernan aki ta buska modo di kit'el afo'i di trabou. Nan no ta gust'é pa un òf otro motibu, anto nan ta bringand'e fuertemente pa kit'é fo'i trabou. Nos a bin ta hasi orashon p'e, nos ta pon'é den orashon, nos ta bin a bin ta hasi orashon fervientemente huntu kuné, kerido oyentenan. Wèl, mi por bisa oyentenan un kos. Ora nan a kita kasi shen pico hende plus e managernan aki for di trabou, e persona aki ta ketu bai na trabou confiando den su Señor. Oyentenan, nos mester keda para firme na Señor. Nos no mester sinta den e stul di e malbadonan. Nos no mester reuní huntu ku e malbadonan, pero nos mester keda mira na Señor i hasi e boluntat di Dios. Pasobra el a bisa nos pa buska e Reino di Dios i hasi su hustisia. Pasobra e sa tur deseonan di nos kurason. E sa tur loke ku nos tin mester. Anto esei nos tin ku hasi ku asina nos por mira e man di Dios move den nos bida, move den bida di nos yunan, move den nos kas di famia, den nos matrimonio, riba nos finansia, den na boka di nos trabou. Pero nos mester ta uní ku Señor. Nos mester ta den Señor konstantemente. No kita yun momento for di Señor. Pasobra t'esei e atversario di nos ta para hasi. Wak, wak, vigilá. E promé momento ku nos mester desviá, kita for di e kaminda Señor, e ta kue nos aden. Pasobra e tin su trampa armá tur rondó di nos. E tin su atversarionan tur rondó di nos. Tur ta mek riba nos. Ta e òrdunan, e òrdu einan tin di di Satanas, angelnan di skuridat, pa wak bo, pa destruí bo, pa hòrta bo felisidat. Kerido oyentenan, segun mi ta papia nos oyentenan por sigui yama na seis ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tres bia ocho sero un binti kaminda nos tin dos ruman dediká sintá einan pa uni ku bo den orashon pa skucha bo i bai den orashon ku bo. Mi ruman, dos ruman skohí di Dios, dos ruman ku ta dediká nan mes kompletamente na Señor, nan lo skucha bo i nan lo ora ku bo, i ku nan por depositá bo petishon den e kahita di orashon ku lo bai tuma lugá mas aki ratu. Oyentenan. Anto. Manera mi a bisa, ta sosodé ku añanan despues a bira bisto dikon Señor a permití pa hopi di nos eksperensiá aflikshonnan. Pasobra Señor tin un propósito pa ku nos bida. I Señor tin bia ta pasa nos dor di aflikshonnan pa mira ku nos ta para firme p'e den nos aflikshonnan. Pasobra bo ta pasando den aflikshon, den tribulashon, e enemigu t'ei. E t'ei pa deskurashá bo, e t'ei pa kabi tumba bo, e t'ei pa pone bo bira lomba pa Dios. Oyentenan. Pero ora nos para ketu ku nos wak e bida di Yòb, nos lo mira. Nos lo mira, oyentenan, kon Yòb a kosechá abundantemente na final di su prueba. Pasó Yòb a para firme ora asta su kasá ta bis'é pa maldishoná Dios, maldishoná Señor. Pero Yòb a keda para firme na Señor pasó e sa ken ta su Dios. Hopi ta esnan no ku nos ta mira den e último tempu aki. Hopi ku no tabata papia di orashon a ta papia di orashon. Ku ora e coronavirus aki a asotá nos pueblo. Hopi a kuminsá ta papia di Dios. Hopi a kuminsá ta kurashá otro pa hasi orashon. Pero manera nan slow down e lockdown bo ta mira tur a lubidá tur e kosnan ku nan a permití Dios ata nan atrobe. den e bida bieu. Anto nan ke reklamá Señor su promesanan. Mi ruman, mi ke bisa bo, si bo ke reklamá Señor su promesa, bo tin ku hasi e boluntat di Dios. Ora bo hasi e boluntat di Dios, e ora bo por yega serka Señor i reklam'é, Señor, bo a bisa ku lo bo alimentá mi i mi ku mi yunan. Bo a bisa ku lo bo proveé den nos nesesidat segun bo rikesa den shelu den Cristo Hesus. Bo a primintí, Señor, ku lo bo kura nos, ku lo bo laga nos bira bon atrobe. Mi kasá ta malu, mi yu ta malu, ki dia bo ta kur'é pa kaba? Mi ruman, si bo no ta ta hasi e boluntat di Dios, ku ki kara bo ta bai serka Señor pa reklamá Señor su promesa? Promesa ta wòrdu reklamá ora nos ta hasiendo e boluntat di Dios, ora nos ta kana e kaminda di Señor, ora nos ta hasi lokual Señor ta ta ferwagt di nos hasi, ora nos ta biba den obedensia ku Dios. No ku nos ta biba den desobedensia anto nos ke pa Dios hasi lokual nos ke. Mi ruman, Dios no ta kontestá bo orashon. Si e kontestá bo orashon mes, e ta bisa bo no pa lokual ku bo a pidi. Pues, laga nos kurashá otro. Laga nos kurashá otro, tene man di otro i sigui e Palabra di Dios. Sigui e kaminda di Dios, e kaminda di hustisia, e kaminda di lus. Ku asina nos por mira Dios obra den nos bida. Oyentenan, ku asina nos por mira e man di Dios den nos bida. Nos lo mir'é bisto bisto, nos lo mira kla kla kon e man di Dios ta move na nos fabor, guiando nos i protehá nos. Oyentenan, den momentunan di prueba poko bes nos nos por tin nos por ta gososo. Pero ora nos tin Señor, nos ta pasando dor di pruebanan, dor di tribulashon. Nos ta pas'é ku goso. Pasobra nos sa den ke den ke nos fe ta. Nos sa den ken nos ta kere, oyentenan. Ta p'esei nos no ta preokupá, manera ta bisa nos pa no preokupá pa nada, pero pa nos bin ku nos petishonnan i supliká den orashon serka dje ku gradisimentu. Mi ruman, pasando dor di prueba, dor di aflikshon, Dor di tribulashon, gradisiendo Señor, yam'El danki, danki ku lo no a bandoná bo, danki ku E ta sosteniendo bo, danki ku Su mannan ta riba bo, danki ku bo bida ta di spar i un di bo wesonan no ta kibrá. Kerido oyente, ei nos tin ku yega. E konfiansa aki nos mester tin den Dios. Ta p'esei ora nos ta bai serka dje nos mester bai ku ku konfiansa. Ku ora nos bana rudia ku nos pidié algu nos sa ku lokual nos a pidié ta bira di nos tambe, kerido oyentenan. Pero nos mester tin un relashon ku Dios. Nos mester tin un relashon ku Dios ku asina i nos por eksperensiá e man di Dios den nos bida. Kerido oyentenan, nos tin algun, nos haña un number di orashon mas ku ta ocho seis ocho, 88, 91. Ocho seis ocho, 88, 91. Ocho seis nuebe, 21, 50. Tres bia ocho, sero un, 20. Kerido oyentenan, tres alma di Dios, tres yu dediká na Señor, sintando na e telefònnan aki pa atendé bo, pa skucha bo, pa bai di akuerdo ku bo den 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 orashon i depositá bosnan petishon na e santu trono di grasia di di nos bon Dios. Oyentenan, pues no keda sin yama, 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 pasobra nan lo depositá bo petishon tambe den e kayita di orashon ku lo bai wòrdu tresé na e santu trono di grasia mas despues. Pues, ora nos ta pasando den luchanan, oyentenan, sòru pa bo tin un relashon ku Dios, ku asina Dios por sostené bo den e lucha ku bo por ta pasando aden. Ora nos wak Hakobo unu, versíkulo dos ku ta bisa, Konsiderá esaki komo puru goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku prueba di boso di boso fe ta produsí perseveransia. Mi rumannan, sin perseveransia nos no ta logra. Pasobra si meimei di e lucha ei nos no tin perseveransia, nos lo entregá. Anto enemigu taña kaminda liber, liber pa e hasi lokual e ke ku bo. E taña kaminda liber pa e destruí bo, bo ruman. E taña kaminda liber pa kita tur bo goso ku bo ta tin den Señor. i e ta mata bo. Esei ta su naturalesa. Ta p'esei e ta riba kara di tera aki, pa e destruí. El a bin pa mata, hòrta i destruí, kerido oyentenan. Anto nos mester sa esaki bon bon. I si nos sa esaki, hamas nos lo bira lomba pa Dios. Hamas nos lo bandoná e kaminda di Dios. Hamas, kerido oyentenan, nos lo no bai den e bida bieu bèk. Sabiendo ku nos a wòrdu reskatá, nos a wòrdu skapá, nos a wòrdu salbá dor di e Yu ku a bin aki na mundu, ku a muri na e krus na Kalvario pa nos kada un haña pordon di nos pikánan, pa nos wòrdu salbá, oyentenan. Anto hopi di nos ta hasi wega ketu bai ku nos salbashon. Hopi di nos ta sklama di dia anochi na Señor, pero nos no ta hasi lokual Señor a bisa nos. Anto esei tin ku sosodé, hasi lokual Señor a bisa nos. Señor a bisa nos pa nos keda para firme den Su kaminda. El a bisa nos pa nos hasi Su hustisia. El a busa nos pa buska e Reino di Dios. Pero, hopi di nos no ta hasié, nos ta kana otro direkshon, anto kaba nos ta sklama pa Señor yuda nos. Na promé lugá, oyentenan, Nos tin di familiarisá nos mes ku e Palabra di Dios. Manera ta bisa nos den dos Timoteo tres, dieseis, diesshete, ku ta bisa nos, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon i pa eduká den hustisia. Pa hende di Dios por ta perfecto, ekipá pa tur bon obra. E vèrsnan aki ta bisa nos ken Dios ta i kiko e ta hasi. Meskos ku un produkto, nos ta haña un manual pa nos komprondé e produkto. Asina tambe ku Dios. Rumannan, pues e manual ta e Beibel. Skrudiñá e Palabra di Dios. Pasa den e Palabra di Dios, den e Beibel. Esaki lo yuda nos komprondé Dios, kon nos tin ku aserká Dios. Oyentenan, nos mester komuniká ku Dios dor di orashon. Nos por pidi Dios pa sabiduria, manera tin skibí den Hakobo un sinku. Ma si kualke di boso falta sabiduria, lag'é pidi Dios, kende ta duna tur tur generosamente i sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Oyentenan, pues ku nos tin mester di sabiduria, Pidi Señor. I sabiduria di Dios ta útil pa nos bida. E ta útil pa nos salbashon. Pasobra nos sa kon nos tin ku kana, nos sa kiko nos tin ku hasi. Una bes ku bo ta skrudiñá e Palabra di Dios, bo ta sa kiko ta bon, kiko ta malu. Pasobra nos ta bibando den tempu, oyentenan, ku nos sa ku tur kos malu a bira bon, tur kos bon a bira malu, tur kos dushi a bira marga, tur kos Marga a bira dushi. Den e tempu aki, den e tempu ei, nos ta bibando. Anto si nos no sa saminá e Palabra di Dios, ku nos no ta pasa den e Palabra di Dios, oyentenan, nos ta gedoemd, mene nan ta bisa na hulandes, pa hasi kos malu, bai mei ku e flow. I nos ta mira bisto bisto asta den nos lidernan ku tin ku guia nos pais. Hendenan ku mester sa mihó, pero nan ta riba e kaminda ei, nan ta riba e tur ei debí ku nan no ta saminá e Palabra di Dios. Laga e Palabra di Dios guia nan. Pasobra si e Palabra di Dios ta guia bo, mi ruman, bo no ta kana ku dos, tres agenda. Ta un agenda bo ta kana kuné. E agenda ku ta ku ta yuda e pueblo. Pero Beibel a skibi esakinan bon kla. Ora bo wak Mateo. Mateo no, ora bo wak dos Timoteo, dos Timoteo ta papia bon kla di esaki. E ta bisa nos ku hende a bira golos, stimadó di nan mes. Hende a bira golos pa plaka, hende a bira hostil, hende no ta no tin kunes mas ku yun ku ta rondó di dje. Hende a bira stimadó di nan mes ku nan ta hasi tur lokual ku ta posibel pa nan, pero pa nan deseo wòrdu kumplí. Den e tempu aki nos ta biba, i manera mi a bisa, si bo no saminá e Palabra di Dios, lo bo bai ku e flow, hasi kosnan ku ta fuera di boluntat di Dios, anto keriendo ku bo ta hasiendo bon. Kere bo mes firmemente ku bo ta hasiendo bon, oyentenan. Mi ta spera ku mi oyentenan a komprendé e mensahe aki awe meinta. Laga nos ban hasi e boluntat di Dios, ku asina nos por mira e man di Dios move den nos kasnan di famia, ku asina nos por mira e man di Dios move den tur nos asuntunan, den nos bida, den nos bida matrimonial, den nos na boka di nos trabou, riba nos yunan, riba nos finansian. Oyentenan, nos lo mira e man di Dios move, no físikamente, spiritualmente. Anto no gaba ora kosnan bira bon, mira kiko mi a hasi. No, Señor a hasié pa bo, Señor a bendishoná bo, Señor su man ta den bo bida. I ku hasi un diferensia den bo bida. Ku Dios bendishoná kada oyente riba e meinta aki. Ku pas di Dios keda riba kada oyente riba e meinta aki. Ku Dios supli den bosnan nesesidatnan i kòrda ku Dios a bisa ku e afligínan tin set di awa pero nan no por haña. Pero ami, Señor bo Dios. Ami lo kontestá boso mi mes. I Dios ta bai kontestá bo meinta. Sigui yama e numbernan ku mi a duna, ku ta tres bia ocho sero un 20, tres ocho seis nuebe 21 50 i ocho seis ocho 88 91. Nos oyentenan su sirbidor Kenneth Gomez ta hasi pase na nos predikador djawe meinta. Dios ke bendiciona bosan oyentenan keda den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Yama bo bisiña, yama un colega di bo, yama un famia di bo, bisa nan tune in riba Radio Delta 92.7 FM paso ey tin e bon noticia pa bo y Dios Ta bai bendishoná bo awe. Lo bo sinti bo bendishoná despues di e mensahe ku ta bai wòrdu tresé pa nos predikador Aishel, Dòkter Aishel Isenia. mainta, oh Señor, su presencia ta aki nan. Nos ta preparando pa e ora di oracion y ta ora pa rapidamente awe mainta bo peticion tambe. Bo peticion ta necesario, bo peticion ta den awe mainta. Den momentonan aki ocho seis nuebe bintiun sinkuenta yama rapidamente awe nos ke resa riba bo petishon. Nos ta konfia Dios awe meinta algu grandi riba bo bida. Nos ta konfia Dios awe meinta bo milager. Den momento aki mi ke invita bo kaminda bo ta. This is your time. Awe meinta bo no kier perde. Bo no kier perde awe meinta. Bo no ke perde bo mente, bo nomber mas keda afó. Tres bia ocho sero un binti yama rapidamente bo mente pasobra nos e momento di orashon ta yegando. E momento di bo milager ta yegando. E momento pa kontesta divino, intervishon divino ta yegando bo mente. Prepara bo kurason pa e momento di orashon i despues su tras e palabra dja bo mente. Mi ke pa tur ta skuchando di kompartí, share, kompartí e paginanan Iglesia Ora di Poder di Facebook. I tambe página di YouTube Ora di Poder. Bo por kompartí atraves di www.basilachil.com tambe. Nos yegando e ora di orashon awe mainta. Señor ta kla pa intervení. Bo kaso tambe i durante henter e mainta bo ta sigui yama. So na final lo tin di dos tanda, pero pa ora aki. Un bia mas e numbernan ocho seis ocho, ochenta i ocho, 91. 868, 88, 9. Yama, yama rapidamente. Señor a inclina su orea na bo mainta. I e ke bisa bo mi ke hasi diferencia den bo bida. E ora di maravilla ta yegando. 869 21 50. 8 6 9 21 5 i tambe 3 bia 8 0 1 20. Un bia mas e number na awe mainta. Pero awe mainta si bo ke bai bo pagina di Facebook i bo ke tik in. Bo por bai bo petishon tambe nos tin ruman ku lo tuma bo nomber i bo nom nos skibi riba papel i bo tambe lo ta den e buson di orashon awe mainta. Un bia mas tur kos ta kla pa nos e momento poderoso di orashon. Mi ke pa awe mainta bo tin fe den Dios. Bo por para tur kos ketu momento bo medio di orashon ku ta yegando awe mainta. Ocho, seis, nuebe bia mas rapidamente pasobra bo nomber mester ta den. I despues prepara pa e segundo tanda di orashon. Nos a mira Dios move. I awe mainta un biaha mas. Ocho, seis, nuebe, 21, 50. Tres bia ocho, sero, un, 20. I tambe ocho, seis, ocho. 88 91. I tambe bai página i pone bo petishon riba e página, nos lo interakshoná ku bo i e ruman lo pone bo nòmber pa djis aki rato bo nòmber ta den. Oh Señor, awe meinta nos ta resa mas. Oh Señor, tin ta hasi orashon pa bo. E ora di orashon ta yegando. Oh, e ora di orashon ta yegando, Señor, awe meinta tin hasi orashon pa bo. Nos ta resa. I despues di orashon a bini e palabra di Dios. Bon ta boso. Bon ta boso. Bo situashon. Bo situashon. Oh, awe meinta rapidamente yama. Pasobra e ora di orashon ta yega i despues e palabra. Bai kompartiendo mas. Si awe meinta bo ke bo ruman, bo amigu tambe ta den, lag'é yama awe meinta. Kompartí e página di Speransa ku awe E meinta. bida por ta E bida por ta duru. duru. Por parse ku I bo no ke pèrdè grati e tema, Ey, ruman, no tene miedu. Pero Señor a ordená mas ku un persona pa kargá. Awe mei tin tres persona pa kargá bo den orashon, ocho seis nuebe 21 50. Tres bia ocho sero un 20 i tambe e number ocho seis ocho, bia mas e number ei kisas menos konosí pa bo, ocho seis ocho 88 91 ta bo página tambe. I ocho seis nuebe 21 53 bia ocho sero un 20 sumamente bendishoná bo mainta. Pero rumannan ku ta yamando nos tin e servisio regular, pero rumannan ku ta kustumbrá reuní ya sabe nos ta na Apfo. Pero bo servisio virtual pa tur ku ta skucha rònt mundu awe mainta. Djis a kere bo tin di kompartí. Nos ta bai den un momento di orashon pa djis e Palabra di Dios. Den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese un bendishon. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Nos ta konfia p'e gran manifestashon di Dios. No entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa tambaleá, riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so, bon ta bo so. But I still hear you calling my name. Lord, I've sinned, but I still hear you calling my name. Give Sister Timony Figueroa and the choir hand. Un felis meinta. Awe ta un dia mas ku nos por glorifiká halsa Dios. Ku Dios bendishoná bo den su grasia i gran misericordia ku e por ta den bo hogar mientras ku bo ta abriendo bo radio, sigui nos riba e plataformanan sosial pa buska e palabra di Dios. Manera ku ruman Kenneth a kompartí ku nos e parti mehinta kon Job tabata firme siguiendo Dios, teniendo na Dios kada momento. Awe meinta mi ke enkurashá bo. Promé ku nos bai den palabra di orashon ku e versíkulo den Isaías 41 versíkulo 10 ku ta bisa, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. E Dios ku nos ta sirbi ta bisa bo awe mehinta, No tene miedu, pasobra E ta Dios. E ta esun ku ta protehá bo. E ta esun ku ta sali na bo defensa. E ta esun ku ta fortalesé bo. E ta esun ku ta tene bo man kana ku bo den kualke situashon ku bo por haña bo den awe mehinta. E Dios aki ta e Dios ku nos ta bai serka dje na e momentunan aki, pa nos pidiele su misericordia, pa nos pidiele konforme su promesa, pa e fortalesé nos, pa e sigui ku nos, pa e purifiká nos, pa e drenta den nos, renobá nos. E Dios aki ku ta asina grandi i maravioso, ta kla pa hasi kosnan grandi den abo su bida, den ami su bida. Pasobra e Dios aki ta kumpli ku kada un promesa ku e hasi nos. Awe meinta nos ta bai trese tur e petishonnan di tur esnan ku a yama den e kahita di orashon. Nos ta presentá e kaha aki dilanti Señor su trono. Nos ke pidi bo oyente. Nos videntenan pa sigui yama. Si bo petishon no ta seka nos ainda, e lianan di telefòn ta habrí, sigui yama, sigui hasi bo petishon. Pasobra na final nos lo tin atrobe un seshon di orashon, nos lo presentá e kaha tambe dilanti Señor su trono di grasia, ke men bo petishon lo no keda afó. Manera ku nos a bin ta mira siman pasá i siman anterior, hendenan ku a hasi petishon, hendenan ku nos a resa, hendenan ku nos a hinka nan petishon den e kaha aki. Siman pasá duna testimonio kon Dios a habri porta, kon Dios a kontestá. Awe meinta mi ke bisa bo ku Dios ta un Dios ku ta kontestá orashon. Promé ku nos kabi papia, ya e ta obrando kaba na bo fabor. P'esei awe meinta ku konfiansa. Sigui yama. Sigui hasi apelashon riba e Dios grandi aki. Sigui pidi Señor pa su intervenshon den bo situashon, sabiendo ku ta E so por obra den bo bida. Mi ta pidi mi ruman Kenneth pa kompañá mi pa nos por trese kada un petishon awe meinta dilanti Señor su trono di grasia. Awe meinta nos tin un petishon pa un famia ku ta pidi pa e yunan partikularmente. Nos sa ku Dios ta kla pa bendishoná famianan i nos ta pidi Señor p'e obra den e situashon aki tambe. E ruman aki ta pidi pa sanashon pa su yu hòmber por haña un trabou. Nos a tende testimonio siman pasá ora ku nos a ora pidiendo Dios habri porta, pidiendo Dios supli e nesesidat, habri porta di trabou, kon Dios a kontestá maraviyosamente. I nos ta konta ku e petishonnan aki Dios lo bai kontestá nan tambe. Tambe nos ta pidi pa e ruman aki ku ta pidi pa su yu muhé ku ta den un estadio un estado un tiki difísil, pa Dios por obra den su situacion tambe. Nos ta pidi pa un yu cu tin mester haci un operacion di wowo. Tata Santu laga cu abo ta su dokter, laga abo ta e cirujano cu ta obra den e situacion ey. Un famia cu ta pidi pa trece paz, pa uni, trece unidad den e famia. Nos ta pidi awe mehinta pa un ruman ku ta pridi pa su yunan ku ta na Nos sa ku Dios tin e poder pa libra kada un for di e kadenanan di skuridat. Yahweh mehinta nos ta konfia Señor, segun nos ta depositando e petishonnan aki den e kaha, nos ta bai halsa e kaha aki dilanti Señor, ku tin tur poder pa kontestá. Un ruman ta pidi pa Dios yud'ele ku e supsidio di kas i tambe pa Un vergunning pa su bus, tambe un pa su bista pa Dios yuda ke e preshon ke tin den su wowo. E ruman aki ta pidi pa su famia, pa su salud, pa Dios por obra den esakinan. E ruman aki ta resa pa su yu ku tin covid, ku tin hopi keintura hopi haltu. Tata Santu pa abo pone su bo man sanador riba dje, pa abo kita e virus aki for di den su sistema, ku abo por san'el i restaur'el kompletamente. E ruman aki tin tres petishon, pa su matrimonio, pa un yu ku mester di sali for di su negoshi i tambe pa su finansas. Tata Santu, kada un dje petishonnan aki nos ta presentá dilanti bo trono. Nos ta konfia, Señor, ku abo ta skuchando. Nos ta Konvensí ku abo ya ta obrando, Señor, segun e petishonnan aki ta bai den e kaha aki. Nos ta pidi pa un kas di famia, tambe pa e negoshi por pick up. Nos sa ku ta tempunan difísil pa hopi den e pais aki, pero nos sa tambe ku esun ku ta proveé pa nos ta nos Dios. Esun ku ta proveé pa nos ta kla pa saka un man i obra na kada un di nos su fabor. Esaki tambe ta pidi pa un trabou i su finansas pa e tèst ku e tin ku hasi, e resultado aki por ta bon. Ku Señor por obra den ruman aki tambe su salud. Nos tin testimonionan di hendenan ku mester a bai hasi tèst, ku Dios ta mira òf ku dòkternan ta mira Algu ku no ta parse bon, pero despues di risibí orashon, ora ku nan presentá pa bai tuma resultado, nan no por mira nada riba e potrètnan ei, pasobra e Dios ei nos ta sirbi, e Dios aki ku por obra den nos salud, pasobra e konosé nos kurpa, e a krea nos. Anto e Dios aki ta grandi, e ta maraviyoso, kla pa hasi milager na kada un ku tin mester di dje. E ruman aki ta pidi pa su yu hòmber ku ta pasando den trauma, ku Señor Dios por obra den e yu aki tambe, kaminda ku e ta, tok'el di un manera speshal. E ruman aki ta pidi pa hala mas serka di Dios. pa por adorá Dios manera ku e meresé. Dios ta respondé tur orashon, hopi orashon, pero un orashon ku e ta respondé sigur ta ora nos pidi Señor pa nos por ta muchu mas serka di dje, pa e duna nos di mas di dje, duna nos di su spiritu. Dios ta kla pa drama esaki abundantemente riba nos. Ku Dios bendishoná e famia aki tambe ku ta pidi pa salud di un miembro di famia. I tambe pa un milager di un ruman den Cristo cu tin mester. E ta te na Hulanda cu Señor por obra den su situacion. Señor abo conoce situacion, abo sa ke tin mester. Obra Señor, tuma control di su situacion. Tambe un ku ta sperando un resultado di un tèst ku Señor por obra den esaki. E ruman aki ta pidi pa salud, pa Spiritu Santu, pa Dios ta mas serka di dje. Nos ta pidi bo Señor hala serka dje famia aki. Tambe diferente famia, famia Coffie, Haidel, Sentje, Locadia, Martha Zimmerman, Leonila, Leonora, Señor abo obra den e famianan aki, abo sa kada un su nesesidat. Abo sa kiko nan tin mester, Señor. Pero awe meinta nan ta buska abo. Nan ta buska nan refugio den abo. Paso abo a bisa ku abo lo fortalesé kada un. Abo a bisa ku abo lo ta huntu ku nos. I awe meinta kada un ta buskando bo, kada un ta presentá nan kaso dilanti bo. Abo presentá den nan hogar, Señor. Esaki e ruman aki ta pidi pa desaroyá hábitonan saludabel. Obra esaki den dje, Señor. Nos sa ku esnan ku abo bus, ku buska abo, abo lo no laga desampará. Nos sa ku abo, Señor, ta kla pa obra den nan situashon. E ruman aki ta pidi pa un mucha hòmber ku ta na Hulanda ku ta depresivo, ku a pèrdè trabou, ku ke mata kurpa. Awe meinta, Señor, abo tokiele di un manera speshal. Tata Santu, ranka e sentimentunan aki for di dje. Reprendé forsanan di skuridat ku ta porba moda, Señor, di halele den e mundu di skuridat. Abo tin e poder aki, Señor, i nos ta presentá e yu aki tambe dilanti bo trono di grasia, pa abo por obra. Tata Santu, nos ta pidi bo pa e ruman aki ku ta den CNC pa motibu di un Aksidente di tráfiko, abo restaur'ele, abo lant'ele, Señor. Nos ta pidi tambe, Señor, pa esnan ku tin problema na Hulanda ku nan estudio, yuda nan, Señor, yuda nan pa nan por focus, yuda nan pa nan por hasi e loke ku nan bai pa hasi i ku nan bista por keda fihá riba abo. E ruman aki ta yama Dios danki pa tur loke ku el a hasi i Dios ta hasiendo p'e den e tempunan difísil. Ku Señor sigui obra. Dios meresé pa nos alsa nos gratitut tambe na dje. Pasobra ora ku nos risibí e bendishonnan, ki dushi ta pa nos por bisa Señor danki. Danki pa loke ku bo a hasi. Danki pa ta huntu ku nos. Ruman aki ta pidi pa su famia ku Dios konosé situashon abo obra Tata. Tambe nos ta sigui ku e rumannan aki pa Dios yuda nan ku trabou, pa Dios yuda nan ku tur loke ku nan tin mester den e tempu difisil aki. Nan ta buska nan refugio serka Señor. Nan ta buska nan yudansa serka Señor i Dios ta kla pa yuda. Orashon pa yu, subrino, rumannan. Nos ta hinka e famia aki tambe dilanti dilanti Señor su trono. Nos ta hink'e den e kaha di orashon. Orashon pa un mama, pa e kas di famia. Ku e mama aki a kumpli 88 aña, ku Dios sigui bendishon'ele, dun'ele hopi aña mas, kuida di su salud i yud'ele pa e por kana, ta huntu ku su famia i kana den Señor su kaminda. Orashon pa e ruman aki, pa Dios sigui gui'ele, dun'ele forsa i su spiritu pa e por sigui Bai dilanti kada dia di nobo. Tata Santu drama bo Espiritu Santu riba e ruman aki tambe. Nos ta pidi pa e famia aki ku ta pidi partikularmente pa su dos yunan, tambe pa su matrimonio, tambe pa su dos rumannan hòmber. Señor abo konosé e ruman aki, abo sa e nesesidat, abo sa e konfliktonan talbes ku tin den e matrimonio. Nos ta pidi abo Señor. Abo drenta, abo hasi e diferensia, abo purifiká, abo renobá i abo restaurá, Señor. Awe meinta nos ta pidi tambe pa salud dje ruman aki, pa Señor pone bo man kurativo riba dje. Nos ta pidi pa e ruman aki ku ta pidi pa. Un persona cu haci 42 aña matrimonial awe, cu ta pa señora Aida y Sonny, 42 aña matrimonial, cu Señor sigui bendiciona boso matrimonio, sigui ta den e matrimonio aki, sigui cana cu boso. Nos ta bay trece cada un peticion dilanti e trono di Dios. Prome cu nos haci esey awe mehinta, mi ke pidi Señor tambe. pa fortifiká famia Sommer. Ku Señor por fortalesé nos ruman Sharlon, nos ruman den Cristo tambe, e yu chikitu Summer, pa pèrdida di nos stimá, nos ruman stimá, Sharen. Tata Santu, abo tene e famia aki den bo brasanan di amor. Abo kana huntu ku nan. I nos ta yama bo danki awe mehinta pa e speransa ku nos tin, ku nos lo mira e ruman aki bèk ora abo aparesé riba e nubianan di shelu pa bin buska kada un ku ta di bo. Hopi forsa na e famia aki i nos ta bai trese nan tambe dilanti e trono di Dios. Nos ta bai na rudia, abo na bo hogar, si bo por kompañá nos. Na rudia, si no pone bo man na bo kurason kaminda ku bo ta. Laga nos bai dilanti e trono di Dios manera Señor meresé, pasobra Señor ta hopi grandi pa nos ta pará, sintá. Si bo no por yega na rudia, dobla bo rudianan di bo kurason. I laga nos pidi Señor awe mehinta, ku fe, sabiendo ku e ta un Dios atento, ku su oreanan ta atento na e momentunan aki, pa loke ku nos ta bai trese dilanti i ku e ta kla pa kontestá kada un di nos. Tata Santu, awe mehinta nos ta dilanti bo trono di grasia. Señor, nos ta glorifiká bo nòmber, nos ta halsá bo, nos ta gradisí bo, Señor, pa e dia ku abo a bendishoná nos kuné. Nos ta pidi bo, Señor, riba e mehinta aki, pa abo pordoná nos kaminda ku nos por a peka kontra bo, Señor. Tata Santu, laba, limpi i purifiká nos. Hasi nos limpi, Señor. Renobá nos, transformá nos. Hasi nos kurason pareu na esun di abo, Tata. I laga, Señor, ta bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia nos. Bo Spiritu Santu por ta riba nos i den nos, Señor. Pa tur loke nos hasi, Tata, nos por glorifiká Abo su santu nòmber. Riba e meinta aki, Señor, aba skucha kada un petishon ku nos a bai ta hinkando den e kaha aki. Señor, nos ta presentá e kaha aki dilanti Bo trono di grasia. Nos ta pidi Abo, Señor, e Dios di tur gloria, e Dios di tur poder, Pa abo, Señor, intervení den kada un dje situashonnan aki, kada un petishon ku a wòrdu tresé dilanti bo trono, Señor. Tata Santu, pasobra nos sa ku bo orea ta atento na loke ku nos tabata tin di bisa. Lo ta atento na e orashon aki, kada persona den nan hogar na e momentunan aki. Kada un, Señor, na rudia òf lobrando nan rudia di nan kurason, sperando riba Abo su kontesta, Señor. Tata Santu, ku konfiansa nos ta presentá Bo kada un dje situashonnan aki, Señor. Kada un ku a bini dilanti, kada un ku a pidi pa nan matrimonio, kada un ku a pidi Bo pa nan salud, esun ku ta depresivo, Señor, ku ta pensando di kita su bida. Tata Santu, lag'e mira e lus. Lag'e mira, Señor, ku Abo ta Dios, Abo ta Señor. Ku Abo tin plannan grandi p'e, Señor. Ku Abo, Señor, tin un futuro briyante prepará p'e, Señor. Ku Tata Santu e por mira e lus, e por mira Cristo Hesus. Nos ta konfia, Señor, ku n'e momentunan aki, Abo ta obrando den e hóben aki. Ku Abo, Señor, ta tokando su kurason. Ku abo ta manda hende den su direkshon, Tata, ku e por mira abo, pasobra abo ta Dios i abo tin tur poder. Abo ta Jehova Shama ku ta tur kaminda, Señor. Kaminda ku e ta na Hulanda, nos sa ku abo ta presentá. P'esei, Tata Santu, awe meinta, nos ta pidi bo pa bo ta huntu kuné. Nos ta pidi bo tur esnan ku ta den CMC, esun ku a haña aksidente di tráfiko i tur otro, Señor, pa bo toka nan salud, pa abo, Señor, por restourá nan, por lanta nan. Esnan ku tin ku bai hasi e operashon, abo sea nan sirujano, Señor. Abo obra atraves di kada un bruder i zuster ku tin ku atendé ku nan, pa asina, Señor Dios, nan por ta restourá. Den e nòmber di Kristu Hesus. Tata Santu, esnan ku ta pidi Bo pa nan ogar, pa unidat den nan famia, pa pas, Señor, abo hasi e diferensia. Abo presentá, Señor. Abo laba, limpia i purifiká den e ogarnan, Señor. Laga Bo Spiritu Santu tuma over, Tata, i laga ku Señor. Kada un di nan por eksperensiá bo presensia huntu ku nan. Tata Santu, abo pidi, abo a skucha esnan ku tin mester di un trabou, esnan ku ta bini dilanti bo, Señor, den nesesidat. Abo ta kla pa supli e nesesidatnan aki. Abo ta kla pa proveé. Yahweh mehinta, Señor, nos ta pidi bo pa abo habri porta di trabou na Señor. Tata Santu, nos a skucha kon bo a obra. Pa esnan di siman pasá. Hasi pa esakinan tambe, Señor. Habri porta di trabou, Señor, pa nan por tin un entrada, pa nan por pone pan riba mesa di nan famia, Señor. Abo, Señor, ta grandi. Nos sa ku abo ta kapas, pasobra nos sa ku si abo ke, abo por hasi tur kos. I awe mehinta, Señor, ku e konfiansa aki, nos ta dilanti bo trono, pidiendo bo, Señor, sabiendo ku abo ta kla pa duna nos abundantemente loke ku nos pidi i mas ku loke ku nos a pidi. Nos ta pidi bo, Señor, pa esnan ku ta den tristesa, pa abo, Tata Santu, konsolá nan riba e mehita aki. Manera ku nos a menshoná awor, nos ta pidi bo pa famia Sommer partikularmente. Sí, Señor. Pa abo, Señor, konsolá nan, tene nan den bo brasanan di amor, Señor. Tata Santu, laga nan mira bo amor kontinuamente, Señor, i ku Tata Santu nos ruman Sharen por sosegá miéntras ku e ta warda riba abo su yamada pa e lanta i topa ku bo riba e alturanan di shelu. Tata Santu, nos ta pidi bo pa kada un otro famia ku por a lanta awe mehinta ku tristesa, ku a pèrdè un ser kerí, abo konsolá nan, Señor. Abo tene bo brasanan di amor rondó di nan. Laga ku nan sa, Señor, ku abo t'ei, ku abo ta huntu ku nan, ku abo lo fortalesé nan. Manera bo a bisa den bo palabra, no tene miedu, pasobra abo ta nos Dios. Awe meinta, Señor, nos ta halsa bo i nos ta glorifiká bo nòmber. Pasobra abo ta digno. Abo meresé di wòrdu halsá. Abo meresé di wòrdu glorifiká. Yahweh me hinta, Señor, nos ta duna bo e puesto ku abo meresé. I nos ta bini serka abo, ku ta e Dios Todopoderoso, pa kontestá e orashonnan ku nos tin. Tata Santu, nos ta pidi bo tambe pa Dòkter Eichel ku ta bai kompartí e palabra un bes aki. Abo papia na dje, Señor. Abo ungi su lepnan Oh, sí, ku Señor. abo su Spiritu Sí, oh Santu. Dios. Laga e papia kada un palabra ku ta prosedente di abo, Señor, nada di dje mes, pero tur kos di abo, Señor. Tata, nos ta yama bo danki. Danki, Danki pa bo Señor. presensia. Danki, Danki pa bo Señor. presensia den kada hogar awe mehinta. Danki, oh Dios. Danki, Señor, pa kada un ku abo a toka di un manera speshal, Danki, pa nan por a Señor. yama i aserká bo trono di grasia riba e Danki, mehinta aki. Señor. Danki Tata Santu ku abo ta sigui huntu ku nan. Laga bo Spiritu Santu, Señor, keda move den nan kas. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta kaminda ku nan ta, pa asina, Señor, nan por eksperensiá bo presensia riba e meinta aki. Nos ta gradisí bo, Señor. Nos ta yama bo danki. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo santu nòmber, den e nòmber poderoso di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Dios di berdad ta maravioso. Nos ta confia cu E lo contesta nos. Mi ta confia cu n'e momentonan aki E ta contestando e oracionnan. Esnan cu su peticionnan no a bay den e caha ainda, sigui yama. Despues di e predicashi nos lo tin un sesion mas di oracion. Sigui yama, sigui haci bo peticion cu e confiansa cu awe meinta nos ta bay reza, presenta bo situacion dilanti Señor y cu Dios lo contesta bo. Pasobra nos a mira e obra caba. Nos a mira e obra maraviyosamente den tantu situacion. Y nos sa cu bo situacion no ta mucho dificil p'e, pasobra nada ta imposibel p'e Dios cu nos ta sirbi. Prome cu nos bai den predicashi mi ke motiva bo. Si bo ta scuchando via radio, yama un conoci, yama un famia, comparti e mensahe aki. Yama nan, bisa nan scucha Radio Delta, manda un app. Esnan cu ta sigui nos via Facebook, YouTube, comparti e pagina aki. Bisa nan cu tin un mensahe sumamente bendiciona ta bay cuminsa. Pa nan por scucha, pa nan por wordo bendiciona y nan dia por wordo drecha pasobra nan a scucha e palabra di Dios. Nos ta pidi bo un bia mas, sigui comparti e mensahe, sigui yama y na final dje predicashi nos lo bay haci oracion un bia mas. N'e momentonan aki, sin mas mi ta yama Dilanti nos predikador djawe meinta, Dios a dun'é un mensahe pa enkurashá bo, pa motivá bo, i Dios a inspir'é pa e por trese e mensahe aki pa bo. Nos ta yama dilanti nos ruman Dòkter Aisha Licenia. Aleluya. Amen. Cuawe mainta Señor su palabra. Surti efekto marká den bo bida. Palabra di Dios ta poderoso. Señor ta afirmá, E palabra ku sali di mi boka no ta bolbe bèk serka mi bashí, sin kumpli e propósito pa kual mi a mand'é. Señor tin un palabra pa bo awe mainta, pa lanta bo, pa fortifiká bo, pa bendishoná bo. Loke Señor deklará awe mainta riba bo bida lo sosodé. Tin un hende lo deklará viktoria, lo bo ta viktorioso. Tin un hende ke lo lanta awe mainta, lo bo tende ku e bo kama i lanta i kana lo bo kamna. I Señor ke papia awe mainta na bo. Mi ke ministrá na bo ruman, bo amigu, bo sernan stimá. E momento ke awe mainta Señor ke bisa mi ke papia. I el a bisa su sirbidornan speshalmente, Ekspandé mi reino. E di bai hasi tur nashon disípulo di mi. Na e momentu ku awe mainta, mi ke bo invitá bo amigu, bo ruman, bo ser stimá, share e palabra di Dios awe mainta. Señor a papia di ku mi papia na mi pueblo, Señor, mi a tende di bo. I awe mainta ku mi papia na bo pueblo, Señor, awor inspirá mi. Pero inspirá kada un pa awe mainta nan por bai nan radio, página di Facebook spesialmente, kompartí speransa, YouTube, kompartí awe mainta loke Señor tin pa bisa su pueblo. Señor Dios, awe mainta, ata mi aki awe mainta. Usa mi komo instrumento biaha mas. Skondé mi tras di bo krus i permití awe mente un kuadro kla di Hesus wòrdu pinta. Segun abo ta wòrdu halsá komo Salbador, komo esun ku tin poder pa impartí donnan, o Dios, bo ta wòrdu halsá komo esun ku por halsa hende, lanta hende awe mente, Señor. Ata mi komo disi instrumento. P'esei awor sin mas, Spiritu Santu, na momento aki, ba ku un shon fresku den e lugá aki, Señor, riba bo siervo i tur ku ta skucha. Kompartí awe meinto Dios e speransa aki. Papia, Señor, bo sirbidor ta tende. Amen. Aleluya. Awe meinta pa e minuto ku ta sigui for di e tema No tene miedu den bo desierto. No tene miedu den bo seizun, den bo stashon di desierto. Kada bia ku mi tuma e mic aki i papia na bo, mi ta konsider'é un responsabilidat grandísimo. Mi ke pa bo komprendé bo e mente bo no ta ken ku ta. Kada be ku mi ku e mic pa papia na bo, e ta un responsabilidat grandi. Mi ta riba un asignatura bo e mente, un assignment di shelu. Bo sa dikon? Mi ta papiando na hende ku palabra di Dios ta bisa. Hesus di, Ningun hende por bini na mi, si e Tata ku a manda mi no hal'é. Si awe meinta bo ta tendiendo e palabra di Dios aki, bo ta skuchando, ta pasobra Dios den su miserikordia, e Dios soberano a skohe bo i a hala bo i bisa bo bo ta di dje. P'esei mi sa na ken bo a bebe meinta, un skohí di Señor Bendishoná bo ta di por kompartí Dios su Palabra awe mente i risibí e Palabra di Dios. For dje lepnan di Hesus, Mi karnénan ta tende mi bos, esnan ku ta di mi. I awe mainta, si bo ta skuchando, bo ta tendiendo, bo ta mirando, mi ke deklará i mi ke pa bo sa, Pasobra bo ta un di Dios su skohínan, bo ta un di Dios su karnénan, i di nan mi tin nan grabá den mi planti man, Señor ta bisa, i niun hende por ranka nan di mi man. Mi sa na ken mi ta papiando awe mainta. E Palabra di Dios ta bisa mi tambe, Tur kos ta obra huntu pa bon. Bo sa kuantu kos por a pasa pa bo no ta tendiendo awe mainta? Wende por a yama bo awe mainta, wende por a share ku bo awe mainta, pero mi ke pa bo sa, tabata Dios su plan pa bo skucha awe mainta. I Señor ta bisa, tantu kos por a pasa pa bo no ta tendiendo awe mainta, bo por a un aksidente, bo sa kuantu kos a pasa, por a pasa pa mi no ta aki awe mainta, pero tur kos ta obra huntu pa bon. Si awe mainta bo ta tende ta pasobra tur kos a obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Ma skucha bon, Pa esnan ku ta yamá. Oh, haleluya, we mainta. Pa esnan ku ta yamá, haleluya, we bo ta yamá. Bisa bo mes we mainta, bo ta yamá segun Dios su propósito. Tin un yamado selestial riba bo bida, skuchando we mainta. I pa esnan ku ta yamá segun su propósito. I ora Dios yama ku un propósito, Dios yama bo for di un kaminda, Dios tin un destino pa bo, e tin un propósito ku bo, e tin un plan ku bo, pa hasi kosnan mas grandi ku bo a mira o pensa, pa hasi kosnan ku bo wowo no a mira, pa mira kosnan ku bo orea no, wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a subi na bo pensamentu. Palabra di Dios ta bisa, Na esun awor ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku loke bo a pidi awe meinta, na dje sea dominio i mahestat awor i pa semper. Bo ta yamá ku un destino selestial awe mainta. Tin un destino divino riba bo bida. Dios ke hiba bo na e nivel ke el a proponé pa bo ta. E ke hiba bo na e siguiente nivel di konosé, e siguiente nivel di goso. E ke hiba bo na e siguiente nivel di ta e instrumento ke el a proponé pa bo ta, e hende ku Dios a skohe pa bo ta, e instrumento den e bida aki. Dios ke hiba bo einan. Bo wowo no a mira, bo orea no a tende. Awe mei mi ke pa bo sa ku Dios ta kla pa hiba bo na kosta mas grandi ku bo pidi pensa. E ke hiba bo na un tera primintí. E ke hiba bo awe, mi ke bisa bo na un tera di kosnan bon. E ke hiba bo na un tera di lechi i miel. E ke hiba bo na prosperidat den tur área di bida. Ta mi orashon ku awe mainta, Señor hiba bo na e klimaks di bo éksito, na e klimaks di bo éksito spiritual, emoshonal, den tur sentido di e palabra, na e tera primintí. Den e bida aki e ke bendishoná bo, i den e siglo ku ta bini, bida eterna. Kimen ora Dios yama bo, tin un destino selestial. Bo ta yamá ku un destino. Dios ke hiba bo un kaminda. E ke hiba bo den gloria, mi ke bisa bo. Kosa mas haltu ku bo por pensa òf pidi. Riba e ruta aki awe mainta, un bia mas, ku bo ta riba dje, mi ke pa bo komprondé ke ta kòrda awe mainta ku ta Señor Dios a yama bo. Bo ta riba un kaminda, riba un ruta ku su fin ta gloria. Pa tur ku ta skucha awe mainta, e ruta ku bo ta riba, su fin ta glorioso. I riba e ruta aki mi ke pa bo sa ku ta Dios a saka bo for un kaminda pone bo pia riba baranka. I awe mainta tabata Dios, mi ke bo kòrda tabata Dios ku ta saka su pueblo. Tabata Dios ku ta yama su pueblo. E di, mi tabata konsiente di bo situashon. Mi a mira bo sufrimentu. Mi a mira bo na Egipto. No tabata mi plan pa bo ta sufri, ta katibu, ta esklavo, ta yora, ta lamentá den sklavitud den Egipto. Tabata mi plan pa bo tin bida i bida abundante. I Señor Dios ta saka su pueblo. E ta tuma su pueblo, saka nan di Egipto, saka nan di opreshon, saka nan di sklavitut, saki nan di bida bieu i hiba nan na un tera di lechi i miel, na un tera primintí. Ta Dios ku ta saka hende, ku ta Dios pone bo riba ruta. E Bijbel ta bisa be ora ei ku Dios a saka nos tambe for di skuridat na su lus atmirabel. Dios ta saka e pueblo for di Egipto i nan ta rumbo direkshon pa e tera primintí. Awe mainta mi sa unda bo ta, pero bo tambe ta ruta pa loke Dios a primintí bo. Na kaminda Hesus tambe ta bai kuminsá su mishon. Hesus tambe ta yega un momentu e ta bai kuminsá su mishon. Jesucristo nos Señor Dios tambe e ta bin tera, ma tin un momentu ku Señor ta kuminsá su mishon. Yawe mente mi ke bo komprondé kiko Dios ta bai hasi. Kiko ta e kosnan ku Dios ta hasi segun bo ta riba e ruta aki? Ora Dios yama bo for e kaminda bo ta, e stashon ku bo ta, i ki ba bo na e tera primintí, mi ke pa bo sa, entre bo yamada for e kaminda bo ta aki awe i kaminda Dios ke hiba bo, tin un stashon ku bo tin di pasa dor di dje. Tin un seizoen ku bo tin di pasa dor di dje. E tambe ta riba ruta, un lugá ku bo mester pasa dor di dje. E ta yamá e lugá desierto. E pueblo di Dios, Dios a saka nan for di Egipto. Saka nan di sklavitut, saka nan di frustrashon, saka nan for di derota. I Beibel ta bisa den buki di Éksodo ku man poderoso Señor ta saka nan. Yahweh meinta ku Dios saka bo tambe for di tur situashon ku ta ousando bo doló. Ta mi orashon ku awe meinta bo tambe sali. Éksodo ta mi orashon ku Dios por saka bo awe meinta di lamento, di tristesa, di frakaso, di ta tumba abou, pa ta e hòmber i muher ku el a proponé pa bo ta. Éksodo diesinku ta bisa ku Señor e ora ei ta saka e pueblo, e ta saka su yunan pa viktoria. Nan ta riba ruta. Ora Dios yama, tin un destino ku e ke hiba bo. E riba ruta, Beibel ta bisa nos e ora ei, Moises, e pueblo ta wòrdu saká for di for di Egipto. Garoshi ta bin nan tras, Faraon kiba nan bèk, pero Señor ta manda dera ehérsito di Faraon nan tras. I nan ta kanta na Señor, pasobra e ta grandemente halsá, i e kabai i ku su koredó keda tirá den laman. Egipto ta keda nan tras, i Beibel ta bisa, E ora ei Moises a hiba Israel for di Laman Kòrá, atenshon awe mainta, i nan a sali bai e desierto di Shur. Ora Dios yama bo for di ayera, for di e pos di perdishon, for di sufrimentu, for di doló, for di sklavitut, for di kaminda bo ta, pa hiba bo na e otro sitio, sabi ta bin un periodo, un tempu di desierto den bo bida. Atenshon, papia den hendenan tambe ku a aseptá Kristu awe meinta kuminsá kamna ku Señor. Bo sa ta notabel ora Dios ta kuminsá, ta mi ke bo komprendé bon kiko mester pasa tambe ta importante awe meinta. Beibel ta bisa bo ku ora Dios a saka e pueblo aki, skucha bon, el a bisa e pueblo di Dios a wòrdu boutisá den Laman Kòrá. Riba e ruta ta importante awe mei bo komprendé. Tin un momento ku Señor a dera Egipto a nifiká e bida bieu. E bida bieu. E bida bieu a wòrdu derá. E bida bieu laman a sera riba dje. I nan ta rumbo pa un bida nobo. Awe mi ke pa bo sa, abo tene Dios su plan ta duna bo un bida kompletamente nobo. Ta su intenshon pa dera ayera. Ta su intencion pa cera laman riba loke a persegui bo, loke a hasi bo doló, i hasi bo cana den un bida completamente nobo rumbo pa victoria. E pueblo ta wordu bautisá den Laman Corá, pasobra Laman Corá ta cera riba egipcionan. Pero siglonan despues, Hesus tambe ta bin tera pa salba humanidat. E Beibel ta bisa bo e ta bin ku un mishon, e ta bin ku un assignment, e ta bin ku un propósito, e ta bin ku un plan, e ta bin ku un destino. I e tambe, na edat di trinta aña, tambe ta wòrdu boutisá. Ta wòrdu boutisá den Laman Yordan. E pueblo bautisá den Laman Kòrá. Tin un momentu bautismo ke men e bida bieu tin di kaba. E bida, Yahweh mi den hennan ku Dios ta yamando. Si bo a bin ta skucha, Dios ke hasi kosnan grandi ku bo riba kaminda. Pa nesesario si bo tin un komienso di nobo. Señor a bisa, e bida bieu mi ke dera den fondo di laman, m'a yama bo pa kosnan grandi. Ta por si ta nesesario entregá bo bida na Señor Jesucristo te den awa na bautismal. Mi no ta papia di religion awe mainta. Mi ta papia di denominashon awe. Mi ta papia di hendenan ku nan pasado, nan historia, nan frustrashon, nan bida bieu ta derá. I Señor ta lanta nan den un bida nobo. Hesus tambe ta lanta. No ta, no ta bon. E pueblo bautisá den Laman Kòrá, Hesus ta wòrdu bautisá, shelu ta habri. Spiritu Santu ta baha riba dje, i un bos ta bisa, Esaki ta mi Yu stimá, den ken mi tin gran goso. Pa Dios por hasi kosnan nobo ku bo, e tin di deklará bo su Yu, e tin di pasa bo dor, bo tin di nanse di nobo i bo ta riba ruta. Pero e ora ei e siguiente evento riba ruta e pueblo di Dios ta bai den desierto. No ta bon, nan ta pasa cuarenta aña den desierto. Pero bo a nota cu Hesus tambe Despues ku spiritu santu baha riba dje, e ta kla pa kana den su yamada, den su mishon. Dios ta kla pa hasi kosnan grandi atraves di dje. E ta kla pa kuminsá su ministerio poderoso di duna enfermonan salud, hasi siegunan mira, proklamá e agradabel di Señor. Ta nesesario pa Hesus tambe, no ta bon, bai den desierto pa kuarenta aña. E stashon aki kaminda bo tin di pasa den promé ku Dios hasi kosnan grandi ku ke hasi ku bo. Ta wak mei mi papia ku bo di e stashon aki, e lugá aki laga yamá yamá desierto. Bo ta riba ruta, bo ta riba destino awe. Dios ta kla pa bo na kosnan grandi, pero mi ke pa bo sa, tin un stashon ferfelu. Tin un situashon, bo ta kanando ku, bo bin ta tende su palabra, Señor bin ta yama bo, pero tin un stashon. Desierto ta un lugá, bo sa kaminda tur kos ta ekstremo. Ta un lugá kaminda ta seku na ekstremo, un lugá sumamente difísil. Mi pensa ku un hende awe pa bin ta tende palabra di Dios, pa bin ta sigui Señor su palabra, pero bo ta pasando un tempu difísil den bo bida. Bo ta puntra asta dikon ku awor ku mi a disidí di buska e kara di Dios, e presensia di Dios, e palabra di Dios, mi ta di lòk tur djasabra, tur djadumingu pa skucha e palabra di Dios, awor Prueba dificultad den mi bida. Bo por ta pasando den bo stacion awe mainta, ruman di desierto. Ta un lugar di un lugar dificil, un lugar incierto, un lugar cu hopi desafionan awe mainta, depende cu un hende pasando cosnan den bo bida, pasando un tempo dificil den bo bida, un tempo di secura. Mi sa cu emocionalmente bo ta seco. Bo ta riba ruta, pero emocionalmente bo ta seco. Tin nuevamente, bo finansa por ta seco. Mi no sa kico den bo ta seco na extremo. Bo ta puntra, con por ta? Mi ta rumbo pa excelencia, rumbo pa victoria, pero mi tin asina tanto tempo dificil, asina tanto tempo complica. Ta un lugar sumamente desafiante. Ta un lugá di prueba di tèstnan severo. I kuantu bia bo ta mira asta animalnan adaptá na desierto, nan kadavernan ta keda tirá ebou na e desierto. Un lugá difísil. Kamelnan ku tin bia sa resistí, pero tin bia e situashon por ta asina difísil. Asina tantu distansha sin awa ku algun bia asta kamel i bestianan adaptá na desierto ta muri. Pues un lugá ku algun bia bo ta sinti asta mi no por mas, bo ta sinti kasi ta morto ta na kaminda. Awe mes ke mi pende un situashon difísil. Mi ta un lugá tambe di skarsedat, ousensia di awa, Ousensia di vegetashon, un lugá tur kos ta skars den desierto. Oh, awe mi e buscando ruman, mi ta riba ruta bèrdat, mi ta tende palabra di Señor, pero tur kos ta skars den mi bida, mi ruman. Mi finansa ta den krisis sumamente serio. Tiende awe mi ainta, pero su bida mes, bo no ta sinti bo no tin goso. Tur kos ta seku. Bo a pèrdè bo goso. Tur kos ta monotonia. Awe mi a bini di un hende ku ta bisando, Ruman, mi ta skars. Mi goso a kaba. Mi soñonan ta pèrdí. Un hende ku obviamente riba ruta, sí, hasta sirbidó di Señor. Pero bo ta pasa un tempu difísil. Desierto un lugar ta medi temperaturanan extremo, extremo. Tin un hende awe pasando den un forno. Bo ta puntra, Señor, dikon awor ku mi a sigui bo? Bo a saka mi for di Egipto, bo a bin ta papia na mi, Señor. Mi a bin ta mira bo obra, bo a kuminsá saka mi, bo a habri laman mi dilanti. Kiko bo ta hasi ora aparentemente bo a kuminsá mira kosnan den bon direkshon, bo a kuminsá mira bo milager, Bo a kuminsá mira portanan ta habri di repente. Kontratiempo i un kalor intenso a tabata den un forno. Despues ku Dios a saka bo fe kaminda Dios a saka bo den forno, un lugá kayente, temperatura nivel di sinkuenta, sesenta grado wòrdu midí den desiertonan i anochi Temperatura por drop te aya, frieldat. Kiko bo ta hasi ora bo bira ta subi ba, subi ba, subi ba? Kiko bo ta hasi? Pero ta un lugá tambe kaminda sa tin poko tormenta sumamente ferfelu. Anto bo sa ku hopi hende bisa e bientu ta supla suplesando den mesun direkshon. Pero den desierto bo por haña algun tormentanan sobre dje e lugá ta kayente, e lugá ta kaloroso. Pero bo por haña tormenta ora bientu bòltu i kue e santu ei supl'é ku velosidat di 120, 130 kilometer. Ken por resistí? Teniendo kuenta awe mainta, bo tambe ta sirbiendo Señor, pero kosnan a bòltu den bo bida. Kosnan a bòltu den bo bida. Señor, kon por ta? Abo a saka mi fe yera i kos a bòl tormenta. Tin un hende tormentá awe mainta. Mi ke pa bo sa, no tene miedu. No tene miedu, pasobra bo ta den un tormenta, bo ta den un etapa, un saizon di bo bida pa kosnan mas grandi ku bo pensa òf mira. Tene ki bisa bo sa fe di mester sirbi Cristo, sigui tene palabra di Dios, ruman, fe di mester tene palabra di Dios, tur cos, tur cos a bou di mi bida. Tin mi hende ta tira na bo cara mes, bo mira para fe di bo ta tende e palabra na i tende ruman di predica radio, bo ta bo ta bo repara con bo bon den cas aki, bo repara nos ta pleita constante, cos ta bolto tin berba caminda, oh awe meinta, laga bo sa cu bo ta riba bon ruta corecto, pero awe meinta sabi tambe cu desierto Ta e lugá ku bo por enkontrá, bo sa, e kolebranan di mas venenoso ku mundu konosé, kasi biba den sierto desiertonan. Bo wak akinan banda di nos, Arizona i otro kaminda, un lugá di kolebranan sumamente venenoso, un lugá kaminda bo ta hasta bou di menasa. Tin hende a meinta ku kolebranan, kolebranan ta rondó ke menasá bo. Bo ta kòrda asta den desièrto, e pueblo di Dios, Dios a saka nan. I tabatin un momentu ku kolebra venenoso kuminsá pika nan i ta mata Dios su pueblo. Kolebranan venenoso. I Señor mester a ordená Moises pa kohe un kolebra, pone riba un staka hals'é pa nan por wòrdu kurá. Kolebra, un lugá kaminda bo wòrdu ataká. Anto, no lubidá bon hopi be kolebra, kolebra òf dragon Ta simbolo tambe di Satanas. Bo ta ei ku mi? Satanas, ke mi sabi ku den desierto si tin un kaminda ku ora bo ta pasando, bo asepta Kristo, bo ke sirbi Señor, bo ke kana den e kaminda aki, sabi ku e enemigu di bo alma, e kolebra bieu, e no ta stòp. Si tin un momento ku el bin bo tras, si tin un momento el e rabia ku gran furia, Ora bo disidí, Mi ta sigui Hesus inter e kaminda. Ora mi mi ta kere di mi destino selestial, mi yamado selestial. Hesus tambe den desierto. Desierto. Hesus tambe bai 40 dia, hamber, sed, un lugar solitario, pero lugar di orashon, lugar di mira Dios su man. Hesus tambe ta den desierto i na final di desierto ora e ta tin hamber, ora e tin sed, su kurpa ta debil, sabi un dragon e kolebra Satanas ta presentá. Sabi bo tin un tempu bo ta kanda ku Señor, pero ku fiera diabel a mek riba bo, mek riba bo salud, mek riba bo yunan. Bo menti un hende bisa, mi sa ruman, fe di mi ta sirbi Señor, pero ku fiera diabel a mek, e hende ta bisa bo mira, Ta kos bon bo ta bezig ku nei? Awe meinta sabi, den desierto ta Dios ta bezig ku bo. Oh, awe meinta, mi sa ku tin ora ta ferfelu den desierto. Difícil, pero bo ta riba ruta ainda. Atenshon, apesar di sirkunstansia difícil, bo ta riba e ruta korekto, mi ruman den Kristu. Esaki ta parti di e proseso pa Dios hasi di bo e hende ke bo ta. Ta parti di e proseso pa Dios hiba bo na e dimenshon, e tera ku el a primintí bo. I tin momento ku mi ke bisa bo ku siguiendo Hesus riba ruta pa ekselensia, bo por sinti asta mihó m'a keda den Egipto kaminda mi tabata. Tin hende a wòrdu bisa bo sa, ruman, Fe di mi ta sirbi Señor, mi ta komprondé ki ta pasa. Beke sinti algun bia ku ta parse, beke sinti ku algun bia ta parse ku asta mihó m'a keda kaminda mi tabata. Bo sa tin bia bèrdat, Egipto ta e lugá ei kaminda nan a pasa sufrimentu, doló, pero at least nan a bisa Señor tambe bia tende aki, Pakiko bo a saka nos di Egipto? Pakiko bo a saka nos? Sí, nos tabata katibu, etsetera, nos tabata sufri hopi, pero pakiko bo ta saka nos for di Egipto? Pa nos bin muri den desierto. Ora parse ku tabata mihó kaminda bo tabata. Papiando hende aktualmente, Dios a saka bo for algu. Mi sa fe kiko Dios a saka bo. I yama tur loke Dios a saka bo for di dje un èks awe mainta. Ok? Dios a saka bo for di un ex, mi ruman. Dios a saka bo for di algu. Ku no tabata su boluntat. Saka bo di sklavitut, di miseria, di piká. Pasobra e kif nifiká tambe lugá di piká. Dios a saka bo. Pero awor bo ta kanando den santidat, den obediensia, rumbo pa tera primintí. Ma tin bia por parse ku e situashon a bira asina duru den desierto ku bo ta bisa, Mihó m'a keda na Egipto. Tene kuenta ku e meinta kisas bo a bandoná un relashon ku no tabata segun Dios, un relashon di sufrimentu pa bo sirbi Señor, un un relashon ku mete hopi abusu, maltrato emoshonal, físiko, den tur sentido di palabra. Bo no tabata wòrdu ni stimá, maltratá i bo a skohe pa sirbi Señor, pero bo a bandoná e èks ei. Mi sa kiko bo bandona awe, kisa bo tin un bida tambe, bo ta kustumbrá djabièrnè, djasab, ta bo tempu pa bo tin bo happy hour, bo fun, bo a bandoná bo bebidanan pa sirbi Señor. Sa bo tin hende ei, bo sa, antes bo bo anochi nan sinti nada di hasi, a ta bo den bo den bo den bo kasino, mi sa na unda ta trèk mashin òf bo ta primi e ròl asina aki, enfin mi sa ki bida bo tabata tin. Oh, bo tabatin bo ta gusta kore bo kaya ku bo bronan, ku bo sesnan, enfin, bo ta tin un bida, sí, di piká, den sklavitut, i bo sa, i bo a disidí, bo ta sali, bo a bira lomba pa sirbi Señor. Ya na kaminda, mi ta por maginá mi kon soledat por dal bo. Hamber por dal bo, craving por dal bo. Anto bo ta trouble, tin bia Egipto por bin, bo ta keda kòrda fi unda bo a saká. Egipto por persiguí bo. Anto bia nan sa ken bo ta. Anto tin bia bèrdat bo a bandoná e relashon ku no ta segun Dios, pero derepente soledat, Bo ta sinta bo so, sí, bo ta sirbi Señor, pero bo ta brasa kusinchi i bo ta yora. Bo ta yora, mi ruman, i bo ta sinti mihó. Bo sa ta dushi sirbi Señor, pero mi falta loke mi a kustumbrá di konosé antes. E situashon mi ta dal dos beter, mi ta alegrá mi mes, pero awe bo no tin e beter mas. O antes den pasado bo ta bai serka dje, kos ta kambia. O awe, kiko bo ta hasi ora bo a laga kosnan atras? Pero den bo awor, den desierto, bo ta sinti asina bashí, asina seku. O di bèrdat, e relashon, e bo ta kasá di hende, koi hende bo ta tin, bèrdat? Kos di hende bo ta tin. Pero at least, pero ta bo so awor ta yora. Bo ta puntra, ta great sirbi Señor. Unda bo, masha te bo neta un palabra dushi, hende ta gana ta gaña bo, no ta nada. Bo, masha te bo no ten, feki te baña un abraso, feki te baña un, feki te baña un, baña un, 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 bo sa, Bo ntende bo ta bunit, ey bo ta bo ta drenta bo kas, yega kas bo so ruman, ta bo prikichos lo kuminda bo. Antes at least e ta bisa bo, ey dushi, bo ta bo sa kinfika ora bo ta sirbi, bo a konosé Egipto, si, un mundu konosé ku un Dios eyfo, pero derepente awor kristianismo, e bida ta mustra laf, nesesidat, hamber, bo ta hasta puntra Dios, paki bo a saka mi fe djaya? Paki bo a saka mi fe djaya? Ora parse ku asta bo ta kuminsá duda, bo sa ta tin un momento den desierto asta bo ta pone anto mira kon kos a bira aki. Anto bo sa ki ta un di tentashonnan ferfel di Satanas? Dje enemigu den e dje enemigu, bo bisa e kolebra ei, Si bo ta yu di Dios, si bo ta yu, atencion pa e tentacion aki, riba ruta pa victoria, un di e tentacionnan mas formal cu e colebra lo trece riba bo ta esei, si bo duda cu bo ta yu di Dios. Tende cu Jesus aki, si bo ta yu di Dios, haci e piedra bira pan. Enton bo mes ta sinti, bo ta un yu di Dios pero bo a fracasa. Bo ta kere mi tin yu di Dios anto no tin trabou? Bo ta kere Dios ta permiti un kantidat di kos pero nada? Kiko bo ta hasi ora bo ta kuminsá duda si bo ta un yu di Dios? Bo ta mira e promesa di Dios, bo ta mira e bendishonnan di Señor pero bo ta biba na un otro kos i bo kuminsá duda mes, esaki ke men sirbi Señor? Unda e bendishonnan a keda? I bo ta puntra kulpabilidat, si bo ta un yu di Dios, pakiko bo a saka mi, Señor? Pero awe mainta mi ke bo kòrda, no lubidá ki e situashon por ta ku awe ta kousando doló, tristesa, frustrashon, asta desepshon. Mi ta maginá e pueblo ta desepshoná ku Dios, Pakiko bo ta saka mi? Tin hende ke ta desepshoná ku hende, tin bia pa drenta iglesia, pa pasa kosnan bo ta puntra, ni den mundu mi pasa e kosnan aki. Pero awe mainta mi ke bo kòrda, no lubidá un biaha mas. Kòrda ken a saka bo for di ayera. Kòrda ken a kuminsá e obra den bo. I tende apòstel Pablo aki, Sea sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den bo, esun ku a hasi bo nanse di nobo, pone bo pie riba baranka, e lo perfekshoná su obra, lo e terminá su obra. Loke Dios kuminsá, Dios ta terminá. Awe mainta, no tene miedu. Mi ke invitá bo mainta, no tene miedu di desierto. Loke Dios a primintí bo, Dios di, Pasobra no tin Dios mas grandi ku mi, m'a hura na mi mes ku tur loke m'a primintí bo, tur loke m'a bisa bo, lo mi kumpli kabalmente. Bo ta sirbi un Dios kumplidó, e meinta. No tene miedu, no tene miedu, no tene miedu, bo Dios no ta faya. Awe meinta, no laga e krísis, e desierto aki hasi bo sinti komo si fuera Dios ta ousente. Si tin un kaminda ku Dios ta presente ku su pueblo, ku su yunan, ta ora bo ta den desierto. Bo ta ei ku mi? Ta e lugá kaminda, den buki di Hebreo, by the way, nan ta yama e palabra, den Hebreo nan yama e palabra desierto asta a place where God is. Un lugá kaminda Dios ta. Bo ta kòrda ora Señor ta saka e pueblo for di Israel, for di, for di, for di Egipto, i nan drenta desierto. Ki Señor tabata hasi? Visibelmente Señor tabata bisa, e tabata manda un nubia. Den dia e nubia ta nan dilanti. Indikando presensia di Dios nan dilanti. I anochi, bo mester kòrda, tabata manda un vlam di kandela, vlum, spotlightnan grandi ta habri. Señor bo duda, ami ta na kòntròl, tantu di dia i di anochi. Den desierto mi ke pa bo sa, bo mainta, no duda ku Señor ta mas serka di bo. E ta serka dje esnan kurason kibrá. Oh, mi ke pa bo sa, den dia tabatin e nubia, anochi, tene Hesus aki. Ora e kaba di desierto, tende Hesus aki, ora e kaba di desierto, di, Spiritu di Dios ta riba mi. Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungi mi. Den desierto, e tempu ei boso p'esei hasi bon tempu di dje. Resa hopi na Señor. Studia Dios su palabra. Supliká ku Señor. Spiritu di Dios ta baha riba hende, permanesé hende, guia hende den desierto. Awe mainta. Keda sensibel. Entre mas difícil tempu ta bira, keda atento loke Dios di bisa i Dios ta hasiendo. Pero mi lo puntra, pero un momento. Dikon Dios mester pasa hende den desierto pa e babu na tera primintí? Dikon hopi bia ora Dios ke hasi algu, bo tin di pasa e tempu di prueba, e tempu ei di difikultat, e tempu ei di kontratiempo? Dikon? Akaso Dios tin plaser den tormentá su yunan pa e bai otro banda? No. Wak, Dios ta Dios. Dios ta Dios. No tin nada imposibel pa Dios. Dios ta kapas di por kohe bo fe djaki i ba bo aya sin si bo pasa den nada. Pero pa bo ta e instrumento ku Dios ke pa bo ta, pa bo ta e, e, e instrumento pa Dios su gloria, pa bo ta efektivo, pa bo ta poderoso, pa Dios por usa bo den plenitut, pa Dios por hasi di bo totalmente e hende ke bo ta, ta nesesario e eksperiencia ei di desierto. Ta parse Dios bon. Kiko awor ta pasa den desierto? Kiko, kiko Dios ta hasi den e tempu ferfelo aki? Mi ke invitá bo na e buki di Promé Pedro kapítulo sinku, Palabra di Dios ta bo Beibel. Invitá esnan ku ta sigui nos a través di página di Facebook tambe. Hasi bo kustumber ku e bo Beibel huntu ku nos, habrí e Palabra di Dios ta poderoso. Ku e bo Beibel, Promé Pedro kapítulo sinku, òf bo si bo tin riba bo telefòn awe mainta, òf riba bo iPad. Promé Pedro kapítulo sinku, versíkulo seis pa versíkulo dies, bo ta komprendé kiko Dios ta hasi den e tempu ei kaminda tur kos ta kontrario. Promé Pedro capítulo 5, versículo 6 pa versículo 10 ta bisa asina aki, Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios. Tin un tempu ku Dios ta permití nos bai abou, ku nos a wòrdu humiyá mes si bo ke. Ta bisa nos humiyá, baha. Tin un momentu ku Dios ta baha nos. Atenshon! Humiyá boso mes anto, wak e Bijbel ta bisa, wak e tèks promé. Dios ta resistí e orguyosonan, ma ta duna grasia na e humildenan. Dus pa bo ta e instrumento, pa Dios por hasi di bo e ser, e e instrumento ku e ke pa bo ta, ta nesesario pa hasi bo humilde. Pa bo baha for di kabai. E Bijbel ta bisa ora ei, Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios. Humiyá boso mes, skucha bon, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. Tin un tempu di humiyashon ku aparentemente bo ta bai abou Oinan, esei ta e seizon di desierto, kaminda kos ta seka, kos ta difísil, bo ta wòrdu humiyá, pero Señor ta pa mi por halsa bo na haltura bo por a maginá bo mes. Humiyá boso mes bou dje man, pa e por halsa boso na e tempu apropiá. Tira tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Sea sobrio, sea alerta. Boso adversario e da diablo no a bisa bo ta e tempo ta pa kolebra. Boso adversario ta kana rond manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devor'é. Ken ken por devorá. Pero atenshon obviamente. Ma resistié firme den boso fe. Sabi ku obviamente esun ku a yama bo lo terminá su obra. Sabi ku Dios ta fiel. Resistié firme den boso fe, sabiendo ku boso rumannan den henter mundu ta pasando den mesun eksperienshanan di sufrimentu. Ma skucha esaki awor. I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, ta bin un tempu di bai abou, un tempu kòrtiku di humiyashon, un tempu kòrtiku di desierto. Atenshon awe meinta, e desierto aki lo no dura largu. Bo milager ta na kaminda. Dios ta kla pa hasi kosnan mas grandi ku bo pidi a pensa awe mainta. I si bo tende bos di Dios, obedesé Dios su palabra, laga e bisa bo, bo desea lo ta den bo kòrtiku. E pueblo di Israel a bai largu, nan a bai kuarenta aña, nan por a bai den un par di dia, kuarenta dia kisas. Pero pa desobediensia nan drenta. Pero Señor bisa nos ora ei, despues ku boso a sufri pa un poko tempu, despues ku bo a wòrdu humiyá, bo bai abou pa un poko tempu, E Dios di tur gracia. Gracia ke men e Dios ku ta kla pa duna bo tur kos. E Dios ku por duna bo loke bo no meresé. E Dios di tur gracia. Atenshon! Kende a yama boso, kende a yama bo awe mainta, yena bo nomber awe mainta, skucha bon, pa su gloria eterno den Cristo. Riba bo bida tin un yamado pa Dios por gloria den bo, mi ruman. I atencion, ora Dios a gloria den su yunan, Dios a yama bo pa Dios por broma cu bo, pa bisa, Esey ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. Cu Dios bisa, manera el a bisa di Jesus, Esaki awor ta mi yu stimá. Anto e gloria ta únikamente den e bida aki, no ta únikamente den e bida aki, sino den siglonan sin fin. Dios ta gloria ku bo, mi ruman den Cristo. Awe mainta. Dios kiba bo den gloria, awe mainta. E di esnan ke el a yama pa su gloria eterno, despues bo sufri un poko tempu, e Dios di tur grasia, kende yama pa su gloria eterno, e mes lo perfekshoná E mes lo konfirmá, e mes lo fortalesé i e mes lo stablesé boso. Atenshon, ke mende e tempu kòrtiku ei ta pa Dios unu, pa Dios por perfekshoná bo. Oh, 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 oh. Bo sa kiko mi ora Dios hasi di bo e hòmber, e muher perfekto pa su ora i su gloria? Paske mi ora Dios hasi di bo e hende ke el a destiná pa bo ta. Ora Dios purifiká bo, si bo e muher ei, e hòmber ei den man di Dios, e di mi ke perfekshoná bo, konfirmá bo, fortalesé bo i stablesé bo. Atenshon awe meinta. Kiko ta pasa den desierto? Dios ta konfirmá. Den e tempu ei di prueba, di kontratiempo awe meinta, stòp di yora, stòp di lamentá, gradisí Dios pa bo desierto. Bo sa ki, bo sa kiko Miriam a kuminsá hasi? Nan a kuminsá dansa, baila den desierto. Bo sa ki Señor a bisa un bia? E di, e di, Saka mi pueblo for di Egipto pa nan por adorá mi den desierto. P'esei awe meinta, en bes di lamentá, bo ta den un tempu difísil, manera Pablo i Silas den e prizòn, kuminsá kanta alabansa na bo Dios. Mi Dios ta bon, pasobra kosnan grandi tin na kaminda pa bo awe meinta. I ora ei, mi ke pa bo sa, den e proseso aki, den desierto, bo ta siña dependé riba Dios i bo ta siña konfia Dios pa tur kos. Wak, no tin awa, no tin kuminda, no tin nada. Tin bia Dios hiba bo na e lugá no kaminda ku siña dependé plenamente di Dios. I Dios e ora ei, den forma milagroso, ta hasi kosnan maravioso den bo bida. Atenshon! Bo ta aki, bo a si ta tin un lugá, si nan a bai un kaminda ku bini yen awa, yen mata di fruta, no, unda lo bira man di Dios? Nan lo a kome, lubidá mes riba Dios. Ma den bo doló, den bo desierto, den bo lugá seku, Dios ta bisa, Duna mi un chèns pa bo sa ku ami ta Dios. Lo mi supli tur bo nesesidatnan segun mi rikesa den gloria. Desierto ta siña bo dependé riba Dios i siña mira man di Dios. Mi ke bisa bo, e ora bo konosé Dios asina, bo ta wòrdu konfirmá. Mi ke pone Dios, Dios ta konfirmá su mes na bo. Bo signifiká bo no ta tin awa. No ta tin riu den desierto. To Dios bisa Moisés papia ku un baranka i awa kore. No, no tin awa, tin awa marga. E ta bisa Moisés ku un rama, kap un palu tira den dje i awa ta bira du. Ken, bi ke bo komprende awe meinta? Desierto ta provoká Dios pa hasi kosnan ekstraordinario, milagroso na bo fabor. No tabatin man, no tin kuminda, ma desierto ta hasi Dios habri shelu, hasi mana kai. Si bo ke mira man di Dios, milagro di Dios konfirmá na bo ku bo ta di dje. Bai den desierto. Si bo ke mira Dios, na Dios su mehor ta den crisis. Lo bo sa, lo ke bisa bo, den bo experiencia den desierto, bo ta bisa ku Dios ta real. Bo ta bai sa ku Dios ta real. Ora bo mira Dios habri laman kora. Ora bo mira mana kai kaminda no ta tin mana. Bo mira awa kore for baranka kaminda no ta tin awa. Bo ta bai sa ku Dios ta Dios ta. P'esei awe mainta mi ke bo komprondé. Desierto ta si bo sa ku Dios ta real. Bo ta bai tin un testimonio. Bo ta pasa dor di tèst pa bo tin un testimonio di ken Dios ta. I no tin argumento ora bo bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Mi sa ken ta mi Dios. E Dios di Abraham, e Dios di Jacob, e Dios di Moises ta mi Dios. Bo ta eksperenshá Dios personal den desierto. Aleluya, we mainta. Mi ta gradisí Dios. E Dios ku mi konosé awe, e Dios bibu ku mi ta sirbi, e Dios real ku mi ta sirbi. Danki Señor pa e desiertonan i pa mustra mi bo ta huntu ku mi den nan desiertonan awe mainta. Gloria sea na su nomber awe mainta. Bo ta sa ku Dios ta real. Ta bisa ta konfirmá na bo. Ta bisa den e ta konfirmá den forma ku no ta laga duda. Dios ta konfirmá na bo mes i na otronan ku e ta bo Dios. E teksto bisa bo, despues bo hasi den un tempu kòrtiku, e Dios, promé lugá, le konfirmá bo, le perfekshoná bo. Ke men desierto ta e tempu ku Dios a usa pa hasi bo e instrumento perfekto. Laga mi bisa bo, bo sa, ora Dios yama bo, bo bida tin un propósito, tin un mishon, tin un assignment riba bo bida. Pero bo sa kasi tur di nos tin rasgonan di karakter. Nos tin di personalidat ku ta stroba nos di ta instrumento ku Dios ke pa nos ta. Bo sa tur di nos ta bin ku kosnan heredá òf kultivá den mundu di piká ku ta stroba nos di ta instrumento ku Dios ke pa nos ta. E Señor ta bisa ora, Akaso mi no por forma bo manera mi a forma e klei un biaha mas? E di, E klei a frakasá den mi man. Akaso mi no por forma un vaso, un instrumento pa mi honra i mi gloria? Den desierto, Dios ta perfekshoná. Dios ta perfekshoná bo. Bo sa, lei mi bisa esaki, bo sa. Pa bo tin instrumento den man di Dios, pa bo por papia na hende. Tin bia bo sa ora bo pasa den prueba, bo mes a pasa sufrimentu, bo a pasa doló, bo a pasa pèrdida. Bo a realisá ku hopi bia ora bo pasa den kos, bo ta bira un hende sensibel na nesesidat di otro. Bo sa, Beibel no bisa bo humiyá boso mes pa e por lanta boso? Mi, mi ke bo komprondé awe meinta. Wak e kos. Beibel bisa humiyá boso mes. Wak, Dios den desierto, no? Dios, e di humiyá boso, Dios tini manda bo abou pa e lanta bo. E di humiyá boso mes pa bo no bira orguyoso òf arogante. Laga mi bisa bo obviamente. Beibel, Dios ke perfekshoná bo pa su obra. Laga mi bisa bo obviamente. Si bo ke mira un edifisio glorioso, bunita, maravioso, Promé ku bo pone un blòki, un stal bai ariba, bo sa ki direkshon bo ta bai? Bo ta koba bai abou. Ke mi sa awe mainta, bo ta kanando ku Señor i e kos en bes di bai ariba, bo ta biniendo abou. Gloria a Dios! Dios ta formando fundeshi pa e konstruí riba dje. Bo ta kuma awe mainta? Dios ta formando fundeshi awe mainta den desierto. Ora e tempu difísil ei ku bo ta wòrdu humiyá ei, den e tempu Dios ta formando fundeshi. Mi ke bo komprendé awe-mente, un simia, promé ku un mata bin, un simia bin ariba, bo ta dera un simia den tera, despues ta buig bin ariba. Un mata, e por ta grandi, ma si e no tin rais, e ta peligroso. Ayera, den un tormenta na Europa a muri un kantidat di hende. Bo sa kon mayoria nan a muri? Palo basha bou riba nan. Palo na bientu a supla, kontrario ki palo a dal abou mata mayoria nan. Mayoria na Hulanda, palo a basha nan abou. Un palo haltu, grandi, sin fundeshi ta peligroso. Pasobra ora e bientunan bin, e ta basha abou. Mi ke bisa bo, un kas mahestoso, ma traha riba fundeshi ta peligroso. Bo no mira e hendenan ku un tempu a papia pa Dios i despues dje ki mahos tabata nan kaida? Ta p'esei mi ke pa bo sabe meinta, entre mas glorioso Dios te prepara edifisio ku yama abo ei, entre mas grandi Dios ta por usa bo meinta, mas grandi tin mas profundo bo rais. Mas hanchu, e ta pone beton, koba hero, koba, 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 bai te den duru, di bia hei, bati den tera mole. Pa loke Dios konstruí, ta pa su ondra i pa Dios su gloria. Ta p'esei den desierto Dios ta perfekshoná. E ta hasi bo, segun bo bini abou no, bo ta bira sensibel. Bo sa kuantu di nos pa bo por ta instruí e man di Dios, abo mester por kompadesé di otro hende, sinti kompashon. E lider mas efectivo den e mundo, e instrumento mas poderoso den bo sinti compasión. Bijbel, hasta Jesús, o Dios, hasta pa salba hende, pa cumpli Dios su misión, bo sa ki Dios a haci? E por a salba hende fi cielo. Ma Jesús ta bin tera pa identifica cu nos, compronde nos pa salba nos. Awe mente hopi di boso ta instrumento pa salba hende, pa lanta hende, reconstrui bida, cas, futuro di hende. Bo ta instrumento pa construi un nacion hasta. Pero be Dios mester hiba bo bou promé. Bo por identifiká ku nan. Bo biba den e proseso aki, Dios ta perfekshoná bo. E ta hasi bo humilde, hasi bo miserikòrdioso. Bo no ta be ta e hende orguyoso ku ta argumentá. Bo no ta be ta e hende ku ta husga mas. Bo sa biba ora bo pasa den kos, bo ta husga? Primero hopi hende ta husga, husga. Ora bo pasa den kos, bo ta stòp di husga. Tin bia Dios ta tumba bo ebou no pa bo bira humilde. Pasobra bo eksperensia desierto pa Dios por perfekshoná bo, pa bo tin instrumento ei, pa bo por stòp di murmurá, stòp di keha, stòp di husga, pa bo ta útil, pa bo ta efektivo den Dios su man. E di, despues ku boso sufri pa un poko tempu den mi desierto, e lo fortalesé boso den bo eksperensia di desierto. Dios ta hasi bo fuerte. Awe mente, ken ku bisa, Señor, mi ke ta fuerte. Mi ke un fe fuerte. Señor, mi ke e fe ku ta move serunan. Bo ta pidiendo Dios awe meinta prueba. Amen. Ken ku pidi Dios awe meinta, Señor, mi ke pa mi fe ta e fe invencibel ei, e fe firme. Bo ta pidi Dios prueba awe meinta, pasobra ta Dios su manera di implantá fe. Ke men di sabi ku e ta fortifiká bo. Anto bo sa, laga mi bisa esaki, bo sa kiko ta hasi bo fuerte? Forsa kontrario. Forsa kontrario. Wak, si bo ke forma múskulonan, tin mi nan ta sufisiente? Laat mi ku den paña we mente. Pa pa bo mira nan sin paña. Si bo ke forma múskulo, bo tin di drumi riba un banki, no? Skucha bon. Bo ta près kontra peso. Entonces si awe bo ke tin fortalesa spiritual, bo ke ta un homber, un muher stabil, un hende fuerte den Señor, ta necesario forsanan contrario. Den nan Dios ta fortifica bo, pero Dios ta fiel den esaki. Prome Corinto ta bisa, ningun prueba mira pa boso, mas bo por soporta cu Dios ta manda salida. Ke men di sabi cu Dios ta fortifica bo, e ta manda prueba, pero sabi Ku ora e bisa bo tambe, e manda 125 kilo pa bo lanta, ta paso e sa ku ta bo tur e fortalesa pa lant'é awe Ki Dios bo ta sirbi awe meinta? Den e situashon, Dios di bo fuerte, hòmber i muhernan fuerte, hòmbernan, i Dios tin mester di hòmber i muhernan balente den e dia djawe. Ta tur na hende swak, tur na kristiannan swak, kristiannan flau, hende ku no tin poder ni outoridat. Ku ta tembla. Ta falta eksperensia di konosé Dios pa bo eksperensiá berdadero fortalesa den Señor. Pero obviamente den palabra di Dios aki, despues ku bo pasa un tempu kòrtiku di sufrimentu, e mes lo stablesé bo. E palabra stabil, stablesé bo, e ta hasi bo un hende ku bo no ta morto mové pa aki fásil fásil mas. Bo ta beta e homber, e muher, no kiko ta ta move bo mas for di Señor. Bo sa dikon? Den e desierto aki bo ta deseá un relashon asina íntimo ku Dios. Den desierto no bo sa kuantu bia bo ta bira e homber, e muher di orashon. Bo sa kuantu bia e pueblo mester a sklama na Señor, Señor, manda awa, sklama na Señor. Bo sa, den desierto nan mester a alabá Señor. Den, nan mester a tende Dios papia konstantemente, Moisés ta papia ku nan, Señor ta bisa. Bo sa, den desierto bo ta siña asta tende bos di Dios. Den desierto bo ta siña tende asta bos di Dios. Bo sa ku Señor a papia obviamente. Señor, mi ta alabá bo asta pa e desiertonan. Den desierto bo ta siña konosé Dios, pa Dios ta revelá na bo ken Dios ta. Awe mente, mi ke pa bo sa, den desierto Dios ta revelá na bo ken Dios ta. Tende Hesus ku Pedro aki, Bienaventurá esnan na kende e Tata revelá e Yu. E di karni i sanger no por revelá bo ken Dios ta. Si no e Spiritu di Dios of Dios so. Bo sa ku den prueba, den tempu difísil, den bo tempu riba ruta, den etapa kòrtiku aki, Dios ta revelá su mes i bo ta sa ken Dios ta. Wak, mi por prediká bo awe mente di Señor, prediká bo di Beibel, konta bo yen di historia, pero bo sa ki dia bo konosé Dios? Ora bo bo tin un eksperensia personal ku Dios. Mi por papia bo masha hopi kos, pero konosementu, bo por siña teologia, sí, pero konosementu di Dios personal, ku bo bisa, mi sa den ken m'a kere, mi sa ken ta mi Dios, mi sa ku el a libra mi, mi sa ora bo siña awanan e ta kome, mi sa ku nada formá kontra mi lo prosperá, ora bo bisa, mi sa den ken m'a kere. E ta bin atraves bo experiencia di deseo pa ta conoce Dios. Dios ta revela su mes, haci cosnan cu bo sa cu ta Dios a papia. Mente ta haci bo stabil, e ta haci bo conoce Dios. Dios ta revela su mes, bo ta busque den oracion. Bisa mi cuanto bia Pablo no a bisa tambe, y pa mi no, e di, e di Dios ta mi sumpiña den mi carni, pa mi no wordo halsa. Pa mi ta humilde, pa mi keda busca e cara di Dios, pasobra ta humildad, e humilde Dios por usa. Dios a stablesé bo ku bo no ta wòrdu mové pa ki faya mas. Ku bo por bisa na final e ora ei, M'a pasa dor di tormenta, pero ainda mi ta ei. M'a pasa dor di e awanan turbulento, pero ainda mi ta ei. Un momento, I'm still here. O diabel a purba na hoga mi, pero ainda mi t'ei. Hende a pone pia pa mi, pero ainda mi t'ei. Nan a papia di mi, pero ainda mi t'ei. Nan a hasi redu riba mi, pero ainda mi t'ei. Oh, nan a hasi tur kos kontra mi, m'a pasa den kandela, m'a pasa den vlam, m'a pasa den riunan, pero ainda mi por kanta, Mi Dios ta bon! Ki bon Dios nos tin! Ki grandi Dios ta! Oh, awe mainta mi ta gradesí Dios pa e eksperenshanan ei. Final di kuenta, bo eksperensha di desierto, si bo bisa asina aki, ku mi ta terminá awe mainta, Romanonan ocho, Dios ta menshona su palabra awe mainta, no deskurashá, ruman, tene fe, no tene miedu. Dios ta preparando bo pa lo mehor. Ta p'esei apòstel Pablo a bisa asina aki, segun e ta pasa, e di, Esnan ku ta yamá segun Dios su propósito, nan ta mas ku vensedor. Esnan ku ta yamá segun su propósito, e di, e di, El a konosé nan di antemano, el a predestiná nan, Romano ocho, bintiocho, mi ta lesa, el a, el, el, el a yama nan pa nan ta igual ku su Yu, ke men, bo destino ta konosí awe, bo ta predestiná. Ora Dios, abo tende awe meinta, sigui tende, bo destino ta konosí. Bo fin ta glorioso. E di, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo, plannan pa hasi kosnan grandi ku bo. E di, El a predestiná nan, El a glorifiká nan, El a hustifiká nan. Ora Dios a yama bo, e ta bisa e ora ei, riba ruta tin e kosnan aki. E di, Kiko nos lo bisa dje kosnan aki anto? Se riba ruta, ora Dios a yama bo bida, bo ta kanando ku Señor. Si Dios ta pa nos, Ken por ta kontra nos? Esun ku nos par di su mes yu ma entreg'é pa pa nos tur, lo e no duna nos tur tur kos tambe huntu kuné? Ke men di sabi ku Dios tur kos lo wòrdu suplí den desierto. Ken lo trese un akusashon kontra Dios su yunan? Ta Dios esun ku ta hustifiká. Ken ta esun ku ta kondená? Kristu Hesus esun ku a muri, si kende a wòrdu lantá for dje mortonan, kende ta na man drechi di Dios, kende ta intersedé tambe pa nos. Tende Señor awor. Ken lo separá nos di e amor di Kristu? Ora bo pasa experiencia aki di conocemento di Dios awe mainta, e apostel Pablo ta puntra, Ken lo separa nos? Of kico lo separa nos? E no a bisa bo cu despues di e tempo bo ta stablece, bo ta firme ruman, bo no ta ruman washi washi mas, bo no ta aki awe bo ta ei mañan bo no ta ei, bo no ta debil mas, bo sa den ki Dios, ke Dios bo ta, bo ta, bo fe ta deposita. Di ken of kico lo separa nos di e amor di Dios? Tribulacion? Oh, lei mi sa bo lo bisa no gewoon. Tribulacion bin numa. Pasobra mi sa ken ta mi Dios. Angustia, welcome! Mi Dios ta mas ku vencedor. Persecucion, hamber, peliger, spada. Tende Bijbel aki. Pa bo kousa nos a wòrdu matá henter dia. Nos a wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma skucha bon. Ma den tur e kosnan aki, den tribulashon, den angustia, den hamber, den sunu, den ponement'i pia, den tur loke hende hasi, den spadanan, den flechanan kontrario, den tur e kosnan aki, aleluya, bo bo ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Danki awe mainta pa desierto, Señor, ku nos ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Wak komo ta papia ora bo pasa den desierto. Wak komo ta papia ora bo konosé Dios, ora bo relashoná ku Dios. Pablo bisa e ora ei, pasobra mi ta konvensí. Mi ta konvensí, mi tin sigur, mi ta asina stabil, establesé, fortifiká, konfirmá. Mi ta konvensí, no tin duda, mi no tin miedu, mi no tin temor di nèt nèt nada. E ta bisa asina aki, ku ni morto, ni di morto bo tin miedu, mi ruman, pasobra bo sa ku bo yeta skondí ku Kristu den Dios. Ni di morto bo no tin. Hendenan ku ta kanando ku Señor rumbo pa eternidat, ni miedu di morto bo no tin. E di, ni bida, ni morto, Ni angelnan. Wak homber ta papia aki. Hende ka konosé Dios, ka pasa den kos. Ni angel, ni prinsipado, ni kosnan presente, no importa kiko bin, ni kosnan futuro, ni poder, ni haltura, ni profundidat, skucha bon, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos. for di e amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. E hòmber aki ta skibi despues ku e tambe ta be pasa den kosnan su eksperiensha di desierto. Awe mainta mi ke invitá pa sigui dilanti. No tene miedu. Esaki ta un tempu kòrtiku. Despues ku bo a sufri pa un tempu kòrtiku, e Dios di tur grasia, ku a yama bo pa su gloria eterno, e mes lo perfekshoná bo. Awe mainta, no bai patras mas. Sigui padilanti. Fe unda Dios a saka bo, e fin ta konosí. Bo ta mas ku vensedor. Nos ta pere esun djis. Bo ta mas ku vensedor, realmente. Oh Señor, bo ta fiel. Oh, no bai bek nunca mas Egipto. No tene miedo awe mainta, no tene miedo, no bai bek. Ta un llamado celestial riba bo bida awe mainta. Corda con bai restaura mi, oh Señor. No bai bek. Prende Jesus a cabo. Back nunca mas. Bai bek nunca mas. Cante awe mainta. Ora mi corda fe unda Dios a saca mi. Ora mi sa, p'esei mi ta sigui dilanti. Mi sa cu desierto ta bin. Ma den tur e kosnan aki, nos ta mas ku vensedor. Haleluya! No bai bèk. Sigui padilanti. Sigui Hesus. Sigui tende su palabra. Sigui resa. Sigui alab'é. E ta restaurá bo. Lo mi no bai bèk nunka mas. No, no bai bèk. No, no, no. No, no, nunka mas. Oh, Señor, no laga ningun bai bèk Egipto, Señor. Mustra nan ku bo ta huntu ku nan i ku nan ta mas ku vensedor den e nòmber di Hesus. Nan ta vensedor, Señor. Hasi nan viktorioso awe mainta, Señor. Laga nan sa ku e nubia ta nan dilanti, o i e kandela nan tras anochi, Señor. I ku den e proseso aki lo bo fortifiká nan. Nunka mas, Señor. No, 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 nunka mas. Nos ta ban pa dilanti, no tene miedo awe mainta. No bolbe bek atras. Ban pa victoria, ban pa cosnan grandi, ban pa cosnan excelente awe mainta. Ban pa Dios su plannan, ban pa Dios su soñonan cu bo awe mainta. E casi di be homber y muher pa bo ta mas cu vencedor den e nomber di Jesus. Mi por bai bek nunca mas. Nos ta prepara un manera di oracion. Be bek nunca mas. Lo mi bo bai bek nunca mas. Oh Señor, awe mainta. Ku bo palabra e kumplimentu kabal. Ripiti un bia mas suavemente pa mi. Ku bo palabra e kumplimentu kabal awe mainta, Señor. Nos no ta bai bek nunka mas. Señor, nos sa ku e tempu aki ta kòrtiku dor nos e viktoria. Nos a presentá awe mainta lista di orashon di hòmber i muher ku ke ta viktorioso ku no ke bai bek. Ruman Rutsela presentá na awe mainta. Sí, Señor. Oh Señor, awe mainta mi. Nos ta hasi orashon. Oh, sabe ku Señor te pasa bo den e desierto aki. Kasi tur e papel ta simbolisa homber i muher den desierto. Pero konfia Dios awe mainta. Ke Dios ku a yama bo na viktoria. Ku e Dios ku a yama bo pa kosnan grandi, pa kosnan ekselente, pa kosnan maravioso den e bida aki. I den siglo ku ta bin, ta mas ku vensedor. P'esei no bai bek atras. Presentá nomber awe mainta. E ruman aki ta pidi pa su salud, pa Dios bendiciona fruta di su barica. Oh Dios, awe mainta. No laga bai nunca mas bai bek, Señor. No laga bai bek, oh Señor. Laga keda den victoria, Señor. E ruman aki cu ta sufri di insomnio. Oh Señor, e no por druma anochi. Problema psicológico. Oh Señor Dios. Señor pa yud'é tambe cu salbacion. Oh Señor, bo ta e Dios cu ta sana awe mainta. E tambe ta den un Egipto, e ta den un lugar seco, Dios. Manda mana, manda awa pa awe nochi, awe mainta, Señor. Di un mas. E ruman aki ta pidi pa su famia. Oh Señor, e famia aki ta den desierto awe mainta. Pero e tempu ta kòrtiku, fortifiká nan, stablesé nan, o Señor, ku amas Aki awe mainta, petishon pa Señor. salud di un yu, O Dios, awe yu mainta, hòmber i bo yu ta e Dios muhé. ku ta sana. Kolebra bo ta pika bo pueblo, mata nan, o Dios. Ma den desierto, bo a demostrá ki klase di Dios bo ta, o Dios. Sí, Bo Señor. wòrdu halsá i bo a sana, o Dios, Amén. sana awe mainta. Pa e yu por haña un trabou. O Dios, den desierto bo siña nos ku bo ta e Dios ku ta proveé. Bo a sòru pa e pan i e awa ta sigurá. Awe ku bo yunan, mi ruman, bo pan i bo awa ta sigurá den e nòmber di Hesus. Señor, sigur'é awe mainta. Amen. Pa semper nos kòrda Dios su fieldat. O Dios su fieldat. Dios Dios su ta fiel, grandesa. Dios ta fiel. Amen. El a Amen. hura ku e ta fiel. O Dios, Amen. bo ta fiel. Pa kompania i koleganan di Bettina NV. O Dios, Nan tambe ta obviamente. den sintonia. Nan ta den Dios sintonia bendiciona total, obviamente. O Dios, ministra. O mi sa, bo ta haciendo cosa maravilloso, Señor. Bo carne teniendo bo gozo, obviamente, Amen. Señor. Simplemente danki na Danki, Jehová Jehová Dios. Dios. Amen. Oh, pasobra den desierto, lugar di alabá tambe. Oh, den bo tristesa kanta alabansa. Oh, sí, Laga mi Señor. sa, ora Pablo i Silas den prison, nan tambe den nan desierto, nan kuminsá hasi orashon i kanta alabansa. I de repente sakudimentu. Sigui alabá Amen. Dios awe beinta den bo desierto. Pa Dios krea hábitonan nobo den ruman aki. Oh, sí, Señor. I krese den humildat. Oh, sí, Señor. Kambia su karakter. Oh, kambia Pa e awe beinta. krese Mas i mas den amor. Oh Señor Oh, Dios, bo tuma ta Dios control. den prueba, den desierto bo ta transforma, Oh, bo ta Señor. establece, oh Dios. Así es tambe mente. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. Ken mas? E dele Ken ruman mas? ku su famia, Oh, koperashon ku nan tin ku hasi. Oh Dios, oh Dios, Mester tuma obviamente. lugar. Amen. Un poco de familia que, oh Dios. Oh, sí, Señor. Un día más, así es, Señor. Así es, Señor. Ok, pero ruman aki tambe ku pa fortifikashon spiritual den Oh. SDKK. Ki Señor bisa bo obviamente, mi ruman? Esnan den SDKK obviamente. Bo ta medio den desierto, berdad? Mi sa ku hopi kos ta skars ei den nan. Bo falta bo goso, bo pas, bo famia. Pero Señor ta preparando bo pa kosnan grandi. Wak pa ora bo sali, bo bai bek. Pa Señor hasi kosnan maravioso. Mi ta sperando pronto. Segun e rumannan ta sali for di e blòknan aki, nan bin den e lugá aki Oh, sí, testifiká Señor. dje poder Oh, di yes. Dios pa transformá Amen. hende. Oh, Señor, bo Amen. por. E tema bo ta kòrtidu den nòmber di Hesus. Pa yunan di e ruman aki pa nan tin amor i pas i armonia den kas. Oh Dios, intervení. Intervení, Dios. Salud Oh i tambe Señor. matrimonio di. Oh Señor. Nos no ta hopi hopi petishon matrimonio obviamente. Bo sabe ke ta pasa? Bo sa di kon tantu problema matrimonial i hopi nos tin hechos di karakter. Nos por transformá, pero den desierto Dios ta transformá, ta establesé, e ta perfekshoná. Espesialmente sigui konfia Señor, sigui tende su palabra. Mañan mente bo no ke pèrdè mitad di nuebe e siguiente transmishon di Ora di Poder, by the way, ha. E ruman aki ta yama Danki, ke el a risibi un kas nobo na Oh Hulanda. Señor, bo ta Dios, bo ta Danki, Señor. kontestá. Yes. Bo ta kontestá, bo ta refle, oh Dios ta fiel, e no a bisa bo, lo mi sibi tur nesesidat. P'esei, bo a desierto si bo depende riba Dios. Pasobra no tin awa, no tin mar, no tin nada. Ma Dios ta intervení. Ruman ki ta pidi pa persona di ku tin covid pa su salud. Oh Señor, Tambe awe pa mainta. rudia. Bo ta e Dios ku ta sana. Oh, awe mes kos ku kolebra ta halsa sana, oh Dios. Ken mas, Rosella? Petishon pa salud di yu. Oh Señor, awe mi tin hopi mester di salud, oh Dios. Den desierto bo tabata sana e pueblo tambe, Señor. Bo bo ta e Dios ku ta sana bo pueblo, Señor. Oh Dios, segun nan ta mira na e kolebra halsá, we mente, mi Dios, sana nan, we Ruman mente, ki ta Señor. pidi pa su yu Oh, sí, hòmber, Señor. pa Dios por yud'é pa e laga Oh, e bibidanan, oh Señor, we pa Señor mainta. restaur'é. El, el a sali for di Egipto, Amèn. Dios. Mantené riba e rumbo no. Oh, Awe sí, por tin Señor. dia nobo den su bida, den e Amèn. nòmber di Hesus. Amèn. Viktoria, Pero ruman ki Señor. haña trabou pa su yunan, pa salud di henter Oh, famia. Señor, intervení. Oh, Dios, bo ta maraviyoso, bo ta tremendo, Dios. Orashon pa e biudanan Oh, ku awe hendenan mainta. no ta preokupá pa Oh, nan. awe mainta. Sa bo tambe ta sinti bo den un desierto. Amèn. Un biuda, un hende grandi bandoná pa bo yunan, awe mainta. Sabi ku Dios lo no bandoná bo. Desierto ta e lugar bisa di bo seco. Señor bisa bo, Ami si ta cu bo. Lo mi proveé pa bo. Amen. Cu Dios su palabra por consolá bo. Amen. Pero keda pendiente. Pasobra nos a cuminsa bishita boso na boso casnan, haci oracion cu boso. Cosnan ta pasa den Amen. nomber di Jesus. E ruman aki ta pidi oracion pa su famianan na Hulanda, yu Oh muhe, yu Señor, do it, homber. Lord. Oh si, Tambe Señor. oracion pa salud. Éxito Oh den Dios, negoshi oh pa Señor, recibe reprendé awe. demoño ku ta Oh, hunga ku su oh, mente. e, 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 e sabi ku e kolebra ta vensé. Yes. Hesus a triunfá riba Satanas. Amen. E kolebra halsá a derotá e otro kolebranan den e nòmber di Hesus. Mas petishon pa Dios bendishoná Oh, esnan sí, na Señor. Hulanda, Oh, esaki sí, ta pa nos, Señor. nos ruman ku tin hopi dolor den stoma Oh, pa sí, un aña i mei Señor. kaba, Realmente, pa Señor. Señor pone su man sanador Do riba it, dje. Lord. Do it, Oh, sí, Lord. Señor. Sálvanos, Señor. Realmente. Pa hopi dolor di lomba, Oh, Dios por hasi Señor. Hasi diferencia pa diferencia, ansiedat. realmente, Señor. Aki tambe nos tin petishon pa dos hermano ku ta sigui nos fielmente for di blòk ocho. Oh Dios, Den awe bon mainta. futuro, ku Dios por ta huntu ku Oh nan tambe. Señor, ku hamas laga nan sa ku nan den e stashon di desierto. Pero bo ta kla pa hasi kosa maraviyoso, transformá nan. Nan por sali hòmbernan diferente pa den e bida aki duna testimonio dje poder di Dios pa transformá, pa establesé, pa firma hende, oh Dios. I den e siglo ku ta bini, bida eterno. Final dje kaminda aki, no lubida, den e bida aki bendishon, i den siglo ku ta bini, bida eterno ku Señor, e lugá kaminda no tin desierto mas, Amen. ni sufrimentu Nos a mas. trese e yunan aki tambe dilanti Señor ku a bai Hulanda i a bandoná nan fe. Oh Ku Señor, Dios por hala nan oimenta. bèk. Oh, mi sa ku Señor. algun a bai Egipto bèk. Tiene misa camna ku na caminda misa ora e pruebanan bin. Bo sa e pueblo ta bisa Señor, pakiko bo a saca nos? Mion pa laga nos na Egipto. I algun ta sinti ten ora parse ku Egipto ta mion ku caminda bo ta awe. Pero keda fiel. Keda resa. Anke bo no ta bayendo iglesia, sigui resa. Amen. Sigui tende Dios su palabra. Keda den e Gracias, bataya, Señor. obviamente. No entrega. Corda. Pa salud mental y Oh depresion. Dios, sané. Señor, Sané, oh obra Dios. den situacion y tambe Señor. pa e daklozennan. Esnan Oh sin Señor, dak. esnan sin dak. Bo te Dios En nos de cielo. país. Vamos, Dios, bo Dios a proveer. Oh Señor, seis más di seis millón hende pa proveer pa nan, oh Dios. Bo por Señor llama. Nos ta pidi tambe pa Señor bendiciona y sana esun cu haci e peticion aki. Ken diga aleluya pa mi hoy? Den momento a sema Dios danki. Awe meinta, Señor. Bo a mira tur circunstancia. Nos gana bo tur honor y tur gloria, Señor. Pa e llamado celestial riba nos bidanan. A rèk bo man i saka nos for di Egipto. Pone nos riba ruta, Señor, pa eternidat. Danki, aleluya, Oh, we danki, mei, Señor. Señor. Pero we mei ainda hopi a identifiká, Señor, ku riba ruta nan na un stashon ferfelu di desierto. Pero no laga ningun duda we meinta, Señor, ku bo ta ku nos den desierto tambe. Ku tin un nube nos dilanti, kandela di Spiritu Santu, Señor, nos tras den anochi tur ora. Bo a bandoná Hesus, bo no a bandoná Hesus, Spiritu Dios a keda riba dje. Laga nan sa ku awe meinta, Señor, nan no ta bandoná. Bo a bisa nos, Señor. Hasi orashon i bo ta tende. Awe meinta, Señor, bo ta si dos di boso bai di akuerdo pa kualkier kos hasi orashon, bo ta tende i bo ta skucha. Mi ta pone man riba ruman, mi ta tene man di ruman Rutsel awe meinta, Señor. I nos a bini di akuerdo riba tur petishon awe meinta. O Dios, abo sa kiko tin aki den. Bo konosé sirkunstansianan, o Señor. Bo a inkliná bo orea na bo pueblo, Señor. Nan a tende ku bo ta pasa, Señor. Nan a tende ku bo ta e Dios di desierto tambe, Señor. I nan a akudí na bo meimei. I bo palabra ta bisa, Ningun ku buska bo su kara lo keda bèrgwensa. P'esei, Señor, segun bo rikesa den gloria, segun nos a pone man simbolikamente, o Dios, abo pone man riba nan, o Dios. Pone man sanador, o Dios. Pone man ku duna bida nobo, obviamente, Señor. Pone man ku ta sana, obviamente, Señor. Pone man ku ta restaurá, obviamente, Señor. Pone man ku ta kibra kadenanan, obviamente, Señor. Pone man ku ta salba, obviamente, Señor. Pone man ku ta limpia i purifiká hende di piká. Pone man i laga Spiritu Santu baha, o Dios. Mi ta alabá bo mente, Señor. Loke bo ta hasi. Ruma bo mente, yama Dios danki. Pasobra e un orashon ya ta kontestá. Un bia mas. Kanta e bot'e pa mi, aleluya. Tata. Abo nos kada petishon. Oh sí, Señor, danki. Danki, Señor. Aleluya. Danki pa skucha, Señor. Aleluya. Danki pa obra den e situashonnan aki, Señor. Amen. Danki, Señor. Oh sí, Señor. Den momento aki te mirando Oh, sí, kada Señor. petishon. Manera un lo Oh, dusha gloria we na bo nomber, mainta. Señor. E petishon ta subiendo. Oh sí, Señor. Una ofrenda ta Oh, subiendo sí, e trono di Señor. gracia we mainta. Y Señor ta bendicionando. Oh sí, Señor. Señor ta Oh, si pa binta gracias, reza Señor ainda bo Dios. no a contesta. Ruan paso ainda Dios mester di bo un rato Oh, mas en sí, desierto. Señor. Pero sabi cu e desierto tin Oh, su fin. Señor, fortalece Despues Señor, bo sufri pa un tambe, tempo Señor. cortico e Dios y tu Oh, gloria sí, lo bendiciona bo. Oh, danki, Señor. Aleluya. Oh, danki, Señor. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Oh, Señor, we Gloria mij na bo nomber, intervene. Tata Santo. Mi ta alabá bo, Danki, Señor. Señor. Danki pa Amen. loke bo ta hasi, Señor. Bo merece. Aleluya, mi ta alabá bo, Señor. Pa experiencia desierto. Awe mainta nos ta confia cu ya. Segun nos ta reza, e milagro a tuma lugar, Señor. Dame bo palabra awe mainta. Aleluya, aleluya. Sin mas nos bisa awor, cu Dios bendiciona bo. I ku Dios bendishoná tur petishon awe mainta. Ku Jehová bendishoná bo i warda bo den kualke seizon ku bo ta awe mèrdia. Ku Señor Hesus su kara bria riba bo, tene gran miserikòrdia di bo na bo pas. Ku Dios su grasia por resplandesé riba bo awe mainta, duna bo fortalesa, duna bo viktoria, duna bo goso, duna bo siman bendishoná. Danki Señor. Amen. Aleluya. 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 Amen. Terminando obviamente, ora nos por bondad. Terminando obviamente, nos por bo fieldad, oh Dios. Agradeci un y tur cu obviamente sigui nos a traves di radio, pagina di Facebook, Comparti Speransa. Si bo scucha obviamente e mensahe ke bendiciona bo, el a fortifica bo, mi ke invita bo tambe na e momento aki, share awor cu tur bo conocinan, laga nan tambe worde bendiciona. Comparti e mensahe obviamente cu tur bo conocinan. Dios a haci cosnan maravilloso. Keda pendiente pa proximamente nos ta invita tur cu ta scuchando tambe cu ke conoce Dios pa bo cuminsa reuni hunto cu nos den e servicio bendiciona aki tur meinta. Cu e bendicion e paz di Dios keda cu boso. Mañan meinta pa mitar di nuebe cu poder di Dios nos ta tey pa conduci otro programa E Ora di Poder. Cu Dios bendiciona bo. Cu e paz di Dios keda cu boso meinta cu e pieza bunita aki. May God bless. And may God keep you. Ora mi kòrda bo fieldat. Pone ku inter e video segun Dios ta kompañá nos. Nunka mas bolbe atras, sigui padilanti. May God bless you. May God keep you until we meet again. Ku e Dios di tur grasia bendishoná boso. Aleluya. Amen. Oh, sí, Señor.